Fambul dɛm, yu dɔn yɛri frɔm di ambasadɔ. Wi stat am frɔm usay? Di 2022 tɛm we wi bin de gladi se wi mek am. Dɛn kam insay Fɛbuari, dɛn, bikɔs dɛn bin tɛl wi insay 2022 se, wɛl, dɛn go kam fɔ kam rivyu. Dɛn kam insay Fɛbuari, dɛn rivyu. Bɔt dɛn ɔlso rimaynd wi ɔf wetin? Free, fair and credible election. Dɛn rimaynd wi ɔf da wan de. Tide, the question was asked se, dis wan go afɛkt di MCC? Di ambasadɔ bin se, yɛs. Musa aks am bak se, oke, yu na go yu de go so. Na yu aydia, go wit am. Da ɔda wan we de kam, yu tink se wetin yu de tɔk so na insɛf go kam tɔk? I se, wɛl, na di United States in pozishɔn, na di United States in stand, na di United States tinap. Bɔt di Minister of Information, i se na in pasɔnal opiniɔn. A jɔs op se, wɛl, behind the scene, dɛn de wok on what if dis ɔda wan kam, i kam tɔk di sem tin. Dɛn nɔ bi se, lɛk aw dɛn de tɔk am bifo, mebi dɛn nɔ jɔs want fɔ admit am se, yeah, we are working on it. We are working on a plan B. Bikɔs if yu nɔ gɛt plan B, dɛn what if i kam insɛf kam se di sem tin? Mi dɔn tɛl yu se, because of wetin wi go bɛnifit, I don't want us to lose it. But there are criteria we dɛn se fɔ mit ɔp bifo dɛn go gi wi. Di minista naw de tɔk bɔt colonialism, colonial, colonial, colonial. Nɔ, dis nɔ gɛt, dis na criteria. Way wi go ansa fɔ rimuv subsidies we IMF de tɛl wi fɔ du, bɔt we MCC se wi fɔ gɛt free and fair election, wi se na colonial biznɛs. Dɛn want kam tɔn masta pan wi. Dɛn a lot of people se, bɔt America gɛt dɛn yon. Lɛ dɛn sɔlv dɛn yon prɔblɛm. Way mek dɛn want kam put dɛn yon? Oke. Wɛl, yu dɔn no way? Na bikɔs wi dɔn sɛl wisɛf to dɛn. Na bikɔs na wi de go beg beg to dɛn. Na in mek. Rayt naw, it's either $450 million or we let it go. Wetin tɛl wi se dɛn nɔ abandon am, bɔt dɛn dɔn slo dɔŋ. Dɛn put a brake to it. Dɛn put a stop to it fɔ si wetin na di next move of the government. Wetin di gɔvmɛnt se? Wɛl, wisɛf, wi dɔn set up a review committee, bɔt wi de put di vice president in charge. Dɛn se, di vice president bin de na di ballot paper. Una nɔ go ebul put am in charge. Una nɔ go ebul put am. Sɔm man vɛks. Se wetin, na dɛn de kam tɛl wi wetin fɔ du? If you want the money, then it's up to you. But trust me, if with all the minerals we wi gɛt na Salone, with all the good land and the soil we wi gɛt na Salone, $450 million na natin. If wi sabi fɔ manej wetin wi gɛt, if wi nɔ bin dɔn gɛt time in, time out, bad deals dɛn we wi dɔn sayn wit dɛn maynin kɔmpni dɛn, bad deals dɛn wit dɛn ship dɛn, dɛn trɔla dɛn, dɛn bot dɛn we de kɛr wi flag dɛn. Bad deals. Na in mek wi de usay wi de, de lɛkɛ tide. Wi gɛt fish na wata, bɔt ɔmɔs i de bɛnifit wi? Di fish na di wata. Wi gɛt gud land dɛn fɔ agrikɔlchɔ, bɔt ɔmɔs wi dɔn harness pan am? Wetin na $450 million to an entire state? Wetin? To an entire state? That's nothing. I se dɛn bin dɔn gi $350 million in 2 years. I se, bɔt na big mɔni to kɔmpia wi ikɔnɔmi. Na bikɔs wi nɔ de manej wisɛf wɛl. You can't tray fɔ bi a beggar, dɛn to di wan we yu de pik di crumb frɔm, yu wan bi masta. Nɔ, i nɔ de go kɔrɛkt. Hassan Ali Sila, nɔto ya o. Nɔ krɔs ya. Nɔ krɔs ya. Yu nyu ya? Nɔto ya o. Dɛn de krɔs na ya. Ya? Oke. So wetin a de tray fɔ se? Wi gɛt pat fɔ ple. Wi gɛt pat fɔ ple as a government. Dis luk embarrassing. Dɛn wi nid fɔ fiks wisɛf. Bikɔs dɛn se udat de fid yu, na in de kɔntrol yu. Udat de pe di piper fɔ blo di tyun, na in de tɛl am se, "Ple naw, zamina mina, eh eh," bikɔs na in de pe am. Aw i go tɛl yu se, "Ya dis mɔni, ple zamina mina, eh eh fɔ mi"? Yu go bigin ple Titan TP collection, i go se, "Gi mi mi mɔni. Na dan de a pe yu fɔ." Di wan we de pe di piper, na in de diktet di tyun. Di wan we de fid yu, na in de kɔntrol yu. Rayt naw, i luk embarrassing. Rayt naw, wi ɔl de se, "Oh, we're a sovereign state. We don't need this from them." Bɔt yu nid dɛn mɔni. Bɔt i nɔ de wok so. Bɔt if yu it di kek, yu stil ɛkspɛkt di kek fɔ de na yu an. Na di ɔyl nɔmɔ na in go lɛf de. Na di tres. Ɛn? Wetin na 450 dɔla? 450 million to an entire state. To an entire state. Eh? It's embarrassing, nɔto so? It is. Wɛl, if i nɔ embarrassing fɔ yu, i embarrassing fɔ mi. A ɔndastand di minista jɔs de tray fɔ du in jɔb. Bɔt na bikɔs wi dɔn sɛl wi birthright fɔ koko ɛbɛ. Ɛn? Bikɔs, ha, Gɔd. Dɛn se Joseph Hassan dɔn pul vidio. Mi, a nɔ si da vidio de. A si Dele Hassan rayt am. A si ɔda pipul dɛn bin de rayt am. Se Joseph Hassan dɔn pul vidio. Ɛn? Kadi Kaba de se, luk pam tri dɛn we dɛn bɔku. Di sem pam tri wi de pul pamayn de, wi de pul poyo de. Ɛn? Luk aw i bɔku akrɔs di kɔntri. But how do we fix this? Ɛn? Mata Kɛ se nɔto stet nɔmɔ. Na di ol kɔntri. Na di kɔntri a de tɔk bɔt, sa. Way a de se stet? Ɛn? Naw wi de tray fɔ du di yay kɔba shem. Di yay kɔba shem fɔ wan gren mɔni. Bikɔs wi na wi gladi lɛ wi de na low income country wit wi ɔda kɔmpin dɛn. Low income country. Wɛl, wi dɔn si wi yon. Yɛs. Ɛnti na wi wan kɛri da lebul de, low income country. Imajin wit ɔl wetin Salon gɛt, ɔl wetin wi gɛt, wi stil de drɛg drɛg. Stil de drɛg drɛg fɔ 450 milyɔn dɔla. Smɔl smɔl mɔni fɔ kɔntri. Smɔl smɔl mɔni. Bɔt di wan we de kam o, di wan we kɔmɔt o, ɔlman. Ɛn? Ahmed Tijaba se if na di sem Joseph Sannoh we dɛn kech pan exam malpractice. A si in nem o, a si di nem. Ɛn? A pan pul list ɔf pipul dɛn we fɔ. Lɛ wi lɛf da wan de. Yɛs, Alpha, wetin yu gɛt ɔn dis wan, sa? Yeah, thanks for having me, Triple A, and big thank you to Usfriend. Fɔ mi, mi fɔs point of call na wit di minista saying di kɔmiti we bin sɛt ɔp, headed by the vice president, de nɔ de investigate di rizɔlt, bɔt de investigate, de, lɛk, assess ɔ, lɛk, luk ova di entire ilɛkshɔn process. Interesting, if yu luk ova di entire or revise the entire election process, then you didn't have anything to do with the results. Then tell me, if the process is faulty, then the result dɛn go be faulty. So there is no either way we yu de chenj di tɔk se, wɛl, ɔ di discourse se, wɛl, dis wan, na dis wi de luk, wi nɔ de luk at dis wan. Yeah. Di ɔda tin egen we a tink mi vice, I mean, mi information minister na guy we a rɛspɛkt dat wi dɔn wok. I dɔn supervise mi in wan projɛkt we a implement na Salone de. He's a very, very well exposed man when it comes to civil society and other things dɛm. Yeah. Di tin we i se we very well no. Yu nɔ de du strategic planning and then you put the head or the second in command of an organization fɔ ɛd da strategic committee de. It's not going to work, no matter how you turn am. Even if di pɔsin na di bɛst integrity man na di wɔl yu de go tek, in presence alone gɛt ɛvritin fɔ hinder in terms of the outcome of that election. I mean, that review de. So you can't do that. I sɛf no. I dɔn du, a no se based on in experience in civil society, i mɔs dɔn either contribute ɔ dɔn assist in terms of strategic planning fɔ organizations dɛm. Bikɔs lɛk a se, a no am very well in terms of civil society. Yu nɔ de go put da kayn pɔsin de de. Yu go put the head of the organization or the second in command or even somebody in the executive in an organization in a committee we de kam assess dɛm. I nɔ de wok. In presence dɔn hinder the outcome of that process de. In presence dɔn, in fact, dɔn mek there are certain questions we dɛn go want fɔ aks, dɛn nɔ de aks am. I very, very well aware of that. But again, jɔs lɛk we yu de se, he's doing his job. Na dat mek a se fɔ di de we dɛn appoint am, he's a very eloquent man. I de tɔk. I no aw to speak. But the fact remains, there are certain truths we i at fɔ balance, and that's it. You can't put the vice president to head that kind of committee. Then yu ɛkspɛkt se da kɔmiti de go bi independent, i nɔ go bi biased. It's difficult na Salone right now. Anɔda tin we a tink di pipul dɛn no, we i de se nɔto di results. A tink dɛn sɛf no se di results, yes, maybe it has some problem. So na in mek nɔto di result dɛn de se dɛn de gɛt fɔ focus on. Na di process. Bɔt lɛk a se, if the process is faulty, bikɔs na out of the process we wi go tru fɔ ilɛkshɔn, that's where we got the result. Yeah? So if you're coming to investigate the entire process and you say you have nothing to do with the result, I'm afraid there is something you have to do with the result. Let's assume dɛn de go for argument's sake or for discourse sake, dɛn go tru di entire process, dɛn fɛn ɔt se, lɔ se bak, usay di international community, usay di APC and others, civil society, dɛn de se, na de di process gɛt prɔblɛm, di tallying. Dɛn na de bak dɛn kam si se i gɛt prɔblɛm. Then what is the outcome of the result? So it's either way. Aw dɛn want fɔ pul am, yu pul am so, yu de stil gɛt di sem tin we pipul de aks fɔ. Yu put am di ɔda we bak egen, se yu de kam investigate di result, yu stil gɛt fɔ investigate the whole process. It's either way around. So there is no way we di information minister de tɛl wi se dɛn go luk at wan, dɛn dɛn nɔ tɔch di ɔda. A tink di ɔda tin we mi want fɔ lɛ wi ɔl no, you see, in as much as we are an independent state or country, yeah, we can't stand alone. Even international, even bigger countries, developed world, dɛn de du partnership. Ɛn if yu de du partnership wit ɔda kɔntri, you see, yu gɛt fɔ go with their terms and conditions. We wi de sayn dɛn treaties dɛm, we wi de sayn dɛn conventions dɛm, we wi de go riprizɛnt, wi sɛn wi wetin dɛn kɔl dɛm, dɛn go sayn wi representative dɛm. Yeah? We prɛsidɛnt de bi pat ɔf di international treaties ɔ meetings dɛm. These are some of the things. You can't stand alone, se, o, bikɔs wi na independent kɔntri, so nɔbɔdi nɔ de tɛl wi wetin fɔ du. Yɛs, you are an independent country, but yet still, yu gɛt fɔ jɔyn an wit ɔda kɔntri fɔ mek yusɛf muv fɔwad. So there are terms and conditions we yu de ebul fɔ mit fɔ mek Trɔst mi, yu ebul fɔ muv fɔwɔd. It's biblical also. Baybul se di tu go onli gri fɔ lɛ dɛn muv fɔwɔd if dɛn ɔl tu de si di sem tin. So if wi want fɔ bi pat ɔf di intanashɔnal kɔmyuniti, wi want fɔ bi pat, yu no, naw, a nɔ want tɔk bɔt di MCC sɛf sɛf. Yɛ. If wi want fɔ bi pat ɔf di intanashɔnal kɔmyuniti ɛn satin tin go rɔng, dɛn de tray fɔ ebul fɔ ɛp wi fɔ sort it out. It's for our best interest. It's for our best interest. Lɛ wi nɔ kɔntinyu in a wrong footing. A de ɔlwez de se dis. If this record is not being straightened, it's not being corrected now, I'm afraid years down the line, sɔmbɔdi go kam bak ɛn du di sem tin. Setting up committee for investigate, for go through the process of election and the ECSL getting retreat fɔ si se dɛn, all these things has not yet identified the problem. Wetin na di prɔblɛm? Lɛk we yu kin se, aw wi manej rich ya? A kin lɛk we yu de aks da kwɛstyɔn de, Triple A. Aw wi manej rich ya? When this thing starts from that census we dɛn du, civil society, we are all there saying these things. I could remember Marcella in 98.1 or AYV or so, we yu de se, in a computer, we yu put rɔng data, na rɔng rizɔlt yu de gɛt. Frɔm da tɛm de, na anda wi bigin mis am fɔs. Na de wi bigin mis am. Ɛn jɔs lɛk we dɛn se, by then di gɔvmɛnt lisin, i nɔ de tek ɛni, i nɔ lisin to ɛnibɔdi sɛf. We se dɛn dɔn se dis na dis. From the census, we started getting it wrong there. Wi bigin gɛt am back and front with international organizations dɛm. Wi bigin gɛt am de rɔng. So how do we expect fɔ gɛt am rayt at the end of the day? It's not gonna happen. So di sem tin bak, ivin if dɛn de go fɔ validate ɔ luk at di prosɛs, yɛ, if wi nɔ stat bak frɔm usay wi gɛt am rɔng ɛn wi jɔs luk at jɔs di ilɛkshɔn prosɛs, it's not only the election process, from the starting, na de dɛn bigin luk am fɔs. A nɔ de se the census was not important. It was. Bɔt wetin dɛn bin de pent to wi, it was never meant for wetin? Election purpose. Dɛn se, o, na fɔ divɛlɔpmɛnt. At the end of the day, usay wi go? Dɛn bring am bak insay di ilɛkshɔn. Like I said, Marcella raised that up. She shouted it out loudly. But she was alone out there. She was alone. So you cannot get, yu nɔ de put rɔng tin ɛn dɛn yu gɛt gud rizɔlt. It's not possible. For me, I think I support the idea of getting an independent body for investigate this entire thing, even if dɛn nɔ want yuz di wɔd investigate, fɔ du dis assessment. Ivin if dɛn nɔ want yuz assessment, fɔ mek dɛn, yu no, lɛ dɛn go tru di prosɛs egen. Lɛ dɛn si usay it went wrong. Bɔt if nɔt, trɔst mi, na jɔs, e, we dɛn, in fact, frɔm di ECSL, dis dɛn retreat ɔ wetin dɛn kɔl we dɛn gɛt, na jɔs rɛkɔmɛndeshɔn dɛn de go mek nɔmɔ. The real problem will never be discussed or be addressed. We yu si dɛn kɔmɔt pan da retreat, dis na, o, wi dɔn mek dis, wi de dis, wi de dat. Has that settled the problem? Nope. Has that reduced the, will that have the ability to reduce the further problem? I can always say this, identifying the root cause of a problem, na de di ansa de stat. Wetin wi de si so, na lɛk we mi se yɛstade ɔn da Kush, wetin wi de si so, nɔ, na jɔs di ifɛkt ɔf Kush na wi de si. Di rial wan na di sɔs usay Kush de kɔmɔt, na de una de go lɔk. We yu si yu lɔk di men sɔs, i de kil di ifɛkt. Di sem tin to dis wan. Wetin mek wi de dis bak ɛn frɔnt tide? Na udat wi de gɛt am frɔm? Na udat wi de blem? Na fɔ mi, na ECSL. Like I said the last time, dis na tin we ivin di kɔrɛnt gɔvmɛnt nɔ bin de tink se wi de rich dis lɛvul. Dɛn nɔ bin ɛva tink se wi de rich dis lɛvul. Se, o, di ɔpozishɔn go ol dɛn grɔn, dɛn go dis, dɛn go dat. So dɛnsɛf lost ideas of how fɔ sɔlv dis tin. Rimɛmba, in fact, na in mek a lɛk dis platform. We've said it and we'll continue fɔ se am. The opposition is always ready for dialogue. Bɔt aw di gɔvmɛnt go sidɔm fɔ set up dis dialogue team? Wherein bifo yu de go pan di, wetin dɛn kɔl, yu dɔn ɔlrɛdi tek sayd. Dɛn ɔlrɛdi no usay yu de. So di sem tin, di pipul dɛn we yu de put in da strategy, in da kɔmiti de, da kɔmiti de we dɛn de set ɔp, very, very important for the outcome. Lɛ nɔbɔdi nɔ ful yu. Very, very much important. Very, very much important. Lɛ wi go bak to di August 10, August, wetin dɛn kɔl, riot. We dɛn set ɔp di kɔmiti, yu si pipul, yu no, individually, dɛn assess ɔl udat dɛn put de. So way we dɛn de du am pan dis naw, pipul de gɛt angri? If a dɔn ɔlrɛdi tek sayd, yu put mi in a kɔmiti fɔ lɛ a go assess da kɔmiti de, no mata wetin, ivin if sɔmbɔdi de se tru, a go fɛn we fɔ difɛnd am. So, for getting an independent body, I think will constitute a very good outcome of the committee. A very, very good outcome. Mi, a nɔ de se international committee. Yu go gɛt pipul dɛn we rili, rili independent na Salon de, we dɛn go ebul fɔ kɔl se, "Luk, una kam, una du dis wan fɔ wi." Bɔt sɔntin nɔ go apin se lɛ wi sɛt wi yon mɛmba dɛn, lɛ wi go investigate da tin de agens wi. Do you expect da kɔmiti de fɔ tɔk agens dɛn? I at ɔl fɔ lɛ yu si da kɔmiti we de go se, "Oh, yeah, we got it wrong there. Oh, dis wan, na de di mistek, na de wi pwɛl ɔltin, na de ɔltin pwɛl na wi an." Nɔ. I nɔ de apin so. I rili, rili difikɔlt. Lɛk a se, in strategic committee or management we mi du na yunivasiti, we yu de sɛt ɔp am, the setup alone has enough role to play with the outcome. Yu kam put mi ɛn mi bɔs na a mitin, dɛn yu ɛkspɛkt mi fɔ tɔk di bad bad tin dɛn we de apin. Wetin yu tink se de kɔmɔt de? Yu nɔ bi kiaful, na mi faya wan na in de kam di nɛks wik. So fɔ mi, a tink, lɛk we di jɔnalist de aks, a tink di prɛsidɛnt kin tink ɔdawayz, bɔt egen, dis na di tin. If di prɛsidɛnt de lisin, ivin do wi biliv se na a listening president, dis na di outcall egen. Yu kin very, very well tek dis assessment or whatever ɛn luk, bring pipul dɛn we yu no se dis wan ya, ɛnibɔdi we luk am, yu se, "Nɔ, dis wan, dɛn pipul ya, yu no, dɛn credible ɛn dɛn nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit ɛni both parties." Lɛ dɛn ebul fɔ investigate ɔ go tru di entire process, lɛk we di minista de se, ɛn lɛ wi si if dɛn nɔ go tɔch di rizɔlt. Bikɔs yu can't go through a process we dɔn rɔn an ilɛkshɔn, dɛn yu se yu nɔ de tɔch di rizɔlt ɔ yu nɔ de tɔk bɔt di rizɔlt. Yeah, the result is sacrosanct. It's steady. In fact, dɛn dɔn gɛt gɔvmɛnt. Kɔrɛkt. But again, is it a good footing? Is it a good setting that we are making? Nope. Bikɔs if ɔda pɔsin du am, wetin wi go se? If ɔda gɔvmɛnt down the line kam du am, wetin wi go se? So lɛ wi mek di kɔrɛkshɔn wantɛm. Lɛ wi set it right wantɛm. So tumara, ɔda pɔsin nɔ go du am egen. Tide, yɛs, wi gɛt pis. Wi nɔ de ɛva pre fɔ wa na Salon, God forbid. But the fact remains, if sɔmbɔdi kam du am, could we be able to manage it? Can we be able to hold our peace? Wi de pre, lɛ di rayt tin be done na Salon. Wi fɔ muv pas dis. Lɛk a se, a will refuse fɔ tɔk bɔt di MCC bikɔs, lɛk we yu se, wi gɛt a lot and lot and lot of minerals ɛn tin dɛn we wi ebul fɔ du as gɔvmɛnt, we de rez da kayn, pas da mɔni de sɛf. So their focus should not be the MCC, but doing the right thing. A tink dat na mi yon tek, sa. Thank you very much, Alpha. You're always welcome. Yeah. Wan se thanks to Alpha fɔ in yon kɔntribyushɔn. If yu kam mit wi, wɛl, wi de tɔk bɔt di MCC we de on slowdown bikɔs ɔf da pat pan di criteria we se free and fair election. Yɛs, Tony, wetin yu gɛt fɔ wi on dis wan? Yeah, Abraham, thanks for having me, ɛn kushe kabɔ fabul dɛn. A tink mi go luk am from the economic standpoint, wherein we've seen the president make several travels dɛn during fɔs 5 years, ɛn is most ɔf in traveling, se i de tray fɔ rebrand Sierra Leone, yu no, ɛn i de luk fɔ investors dɛn fɔ kam. Ɛn if wi si wan ɔf wi biggest partner, we na di United States of America sɛf, rez concern ɛn dɛn se dɛn want fɔ du their own independent investigation, a tink se dat fɔ bi a welcome news fɔ dɛn, bikɔs lɛ wi luk di benefits behind it. Yu ɔndastand? Dan wi jɔs lɛf ɛvritin, bikɔs yu luk at di ɔda community, international communities dɛn, dɛnsɛf rez a lot of concern ova wi ilɛkshɔn. A fil se dis fɔ bi, I mean, a moment we wi fɔ embrace ɛn wɛlkɔm di aydia, se, oke, yɛs, wi nɔ maynd. Because for whatever these big players of the world says, yu ɔndastand, they either motivate or scare away investors or foreign investors. Ɛn if wi rili nid international investors na Sierra Leone, dɛn nɔ de jɔs kam invɛst based on the beach, di fayn bich we yu gɛt ɛn ɛvritin. Dɛn de du wetin wi kɔl, we wi ɔl ɔndastand se dɛn go du wetin wi kɔl due diligence. Ɛn we dɛn de du dɛn due diligence, dɛn de luk bɔt stability. Yu ɔndastand? Ɛn most ɔf di tin dɛn we de characterize ɔ we de mek a kɔntri stebul, na we yu gɛt a system in place lɛk electionary process we vɛri transparent, we afta an ilɛkshɔn, yu ɔndastand? Wi nɔ go se yu nɔ go gɛt dɛn eyebrows dɛn we pipul dɛn go rez, se, e, dɛn rez concern, little glitches dɛn go de. Bɔt at least mek i nɔ bi da wan we yu gɛt mɔ dan 8 out of 10 ɔ 7 out of 10 difrɛn difrɛn ɔganayzeshɔn de rez di sem concern. A fil se i fɔ bi a moment wherein whatever dɛn findings, wi fɔ ebul fɔ lan frɔm am ɛn ebul fɔ implement sɔm ɔf dɛn policies dɛn. Bikɔs wan, if yu nɔ gɛt stability we dɛn investors dɛn de luk fɔ, yu ɔndastand? Dɛn luk at yu judiciary system. Bikɔs if APC se dɛn nɔ de go kɔt, yu ɔndastand? Sɔmbɔdi we want fɔ kam invɛst na Salone nɔ no bɔt ɔl di tin. Na tin dɛn we i de rid ɛn in risach. Ɛn most tɛm, dɛn go tru dis embassies dɛn we yu gɛt na dɛn kɔntri dɛn de fɔ mek dɛn gɛt di infɔmeshɔn ɔ mek dɛn gɛt di data dɛn we dɛn nid. So fɔ mi, a tink se most pipul dɛn de se, "O no, Sierra Leone is a sovereign state. America nɔ gɛt rayt fɔ kam dictate to." No, they have rights to dictate. Dɛn nɔ go dictate directly, but indirectly, bikɔs whatever tin, if sɔntin apin na Salone jisnɔ, if sɔntin apin, wi nɔto jɔs an independent kɔntri. Wi ɔl si we wi gɛt di 10 years rebel war, aw dis partners dɛn ple gret rol na wi kɔntri. So dɛn nɔ go sidɔm tumara we dɛn no se wi dipɛn ɔn donor funding most tɛm, ɔ wi dipɛn ɔn di grants dɛn we dɛn de gi ɔ ɔda tin dɛn. Wi nɔ go jɔs limit wisɛf, se, e, wan China de ɔ Russia de. Nɔ. Yu ɔndastand? Wi nid ɛvribɔdi on board bikɔs wi nid pipul, yu ɔndastand, fɔ mek dɛn kam invɛst na wi kɔntri. Dɛn de luk at wi judicial system, aw independent wi judiciary de. Bikɔs if dɛn kam fɔ kam invɛst na kɔntri, yu ɔndastand, yu judiciary nɔ independent ɔ nɔ go ebul protɛkt di investment, there is no way they will come into make any investment, because definitely the investment, even though investment is a risk all by itself, bɔt i gi am mɔ risk. Yu ɔndastand? So dɛn luk at ɔl dɛn tin dɛn, dɛn luk at political tolerance. A tink se wi fɔ lan frɔm dis. Mek I ɔlwez se, nɔto bikɔs a de sɔpɔt yu, mek se a nɔ go tɛl yu di trut, ɔ bikɔs mi mama ɛn mi papa, yu de du bad, a nɔ go tɛl yu di trut. Wi nɔ nid fɔ sɛt bad precedent. SLPP nɔ go de de fɔɛva tumara. If APC kam tumara na pawa, dɛnsɛf bigin du di sem tin, a go want fɔ gɛt kɔnfidɛns fɔ se, no, this is not right, this is right. Yu ɔndastand? So wi nɔ fɔ frown at am. Yu ɔndastand? Wi nɔ fɔ frown, wi fɔ lan frɔm dis ɛn mek wi institushɔn dɛn wok independently. Udat win, i win. Yu ɔndastand? Bɔt fɔ se, o, di man nɔ gɛt rayt to kam lisin to Sannoh, jɔs lɛk we yu de se, Sannoh, a wok wit Sannoh. Yu ɔndastand? We yu se, o, di man nɔ gɛt rayt, di man fɔ dɔn dis, dat. Fɔ mi, a nɔ go se na in opinion. But the man has all right. America has so much investment na Sierra Leone. Wi de si dis Mandela sɔntin, we dɛn gɛt, da fɛlo, intanashɔnal fɛlo we dɛn de kam. Aw mɛni kɔntri de na di wɔl we wi de fil se wi want fɔ patna wit, we de gi, we de ɛp dɛn? Yes, some of them are doing very well. Yu ɔndastand? Bɔt dɛn wan gɛt a whole embassy na yu kɔntri, de mek so much contribution to your economy. And there's the money at stake. Oke, yɛs, wi kin gɛt am otherwise. Bɔt na mɔni we go ɛp. If yu tek da mɔni de sɛf se yu gi Suma grup, se Suma, wi gi una dis grup, wi wan ridim di iapɔt, wi wan tek wi iapɔt, lɛ wi rɔn. Na sɔntin. Yu ɔndastand? So lɛ wi nɔ jɔs luk at, bɔt lɛ dɛn lan, lɛ wi alaw, lɛ pipul dɛn gi. It is good we yu ebul fɔ andul objection. Objection handling, na tin we yu fɔ ebul fɔ lan frɔm. Whatever their findings, whatever their recommendation, gɔvmɛnt nid fɔ wok ɔn am, lɛ wi gɛt wi sistɛm up and running, ɛn lɛ i bi transparent. So nɛks tɛm, bikɔs a tɛl yu, nɔto bikɔs yu de bɛnifit naw frɔm di sistɛm, yu fil se dɛn wan dɛn nɔ gɛt rayt fɔ rez kɔnsan, ɔ dɛn have all right. Bikɔs wi want pipul dɛn fɔ kam invɛst. Yu si, ivin we yu de wach Arsenal, yu si dɛn jazi pan am, Visit Rwanda. It's a TOMA. Yu ɔndastand? Fɔ kriet top of mind awareness. Wisɛf sɛf tumara, Gɔd gi wi di upper hand. Yu ɔndastand? Wi put ɔl wi modalities in place, wherein wi kriet di enabling environment. Wi want pipul dɛn fɔ kam visit Sierra Leone. Wi de tɔk bɔt tourism. Wi de tɔk bɔt various tin dɛn we go bring mɔni kam na Salone. So if yu gɛt a kɔntri we wi fil se sɔntɛm pipul dɛn, di international community or this or that, de rez kɔnsan ova wi ilɛkshɔn, I mean, wi fɔ kɔnsan. Ivin do, yɛs, a fil se dis gɔvmɛnt fɔ tray fɔ pruv a pɔynt naw dat, o, ivin do wi nɔ gɛt da rɛkɔgnishɔn de, bɔt wi want fɔ du sɔntin we dɛnsɛf go shem tumara. Wi go lɛk fɔ si dat. Ɛn mi go gladi fɔ si dat. Yu ɔndastand? Bikɔs wi want lɛ wi kɔntri divɛlɔp, wi want lɛ wi kɔntri advans. Bɔt wisɛf, wi nɔ go rilay bay wisɛf fɔ invɛst na Salone. Wi nid international players. Ɛn dɛn du ɔl dɛn fɛn di smɔl stans bifo dɛn kam na ɛni kɔntri fɔ kam invɛst. So let us give whoever want fɔ du an investigation, dɛn yon independent audit or whatever, gɛt di independent bɔdi, lɛ dɛn go ahead. Yu ɔndastand? But the nutshell is, lɛ gɔvmɛnt, a nɔ fil se ɛni gɔvmɛnt functionary, bikɔs fɔ frown ɔ pipul dɛn fɔ bigin de vɛks we se, "Oh, no, no." They have all right. We need investors. We need foreign investors. Whatever dɛn pipul de post na Facebook, I mean, ɔ di international, wetin dɛn kɔl, ɔ media, international media or forum, i de ad, i de either plus or minus na yu kɔntri. Bikɔs either yu gɛt recognition or either sɔntɛm yu tɔn away investors. Because as it is, lɛ wi luk at the bigger picture. Wetin wi go bɛnifit na di international world, yu no? Bɔt mi yon pɔynt we a de mek, a fil se if di American embassy want fɔ du dɛn yon independent, they have all right. Probably gɔvmɛnt go se, "Oke, una fɛn dis wan awt, wi go align wit wetin wisɛf gɛt, we wisɛf de du wi yon findings, ɛn si aw wi kin ebul fɔ bridge ɔ synchronize these things and learn from am going forward." Once dɛn si yu mek those moves, dɛn no se, yɛs, wi de on the right trajectory. Dɛn go tray fɔ luk ɛn se, yes, at least there's some integrity. At least dɛn sho, I mean, dɛn sho lɛk se dɛn appreciate wetin wi de du ɔ wetin dɛnsɛf de du. I mean, dat na mi yon take, Abraham, bikɔs a no se ɔda pipul dɛn gɛt fɔ bring dɛn yon contribution and everything, bɔt a nɔ fil se it's a bad thing in terms of economic viability. Wi want investors dɛn fɔ lɛ dɛn kam na da kɔntri de, bikɔs wi de se jɔbs nɔ de. Way mek yu fɛn awt se few companies being burdened over tax? Just because we only have few companies we de na di kɔntri. Di only way yu go gɛt, the more the merrier. Di only way yu go gɛt mɔ companies fɔ kam invɛst, we go ebul fɔ ridyus di tax burden ɛn bɔku tin dɛn we de, na we yu gɛt mɔ pipul fɔ kam invɛst. Ɛn ivin wisɛf we na indigenous Sierra Leoneans dɛn, if yu gɛt a doubt se di kɔntri, lɛk aw wetin bin apin during di ilɛkshɔn, we yu si dɔla bigin de drɔp, bikɔs pipul dɛn fred. Ɔlman jɔs sidɔm speculation. Ɔlman de wach wetin de apin. So that's the kind of thing wherein yu gɛt yu kɔntri we wi nɔ go se wi de on edge. A nɔ go stil yuz da wɔd bikɔs ɛvritin de go smut. I jɔs bi se there is some glitches or something, yu no, we nɔ rayt. Yu ɔndastand? Bɔt wisɛf we yu go wan go invɛst na Salone ɔ de tray fɔ, jɔs lɛk aw Vicki Raymond de gɛt dis investment summit we de ol na October. Bɔku ɔf wi go want fɔ go bikɔs yu want fɔ kriet partnership wit ɔda Sierra Leoneans. Bɔt if certain tin dɛn de we de apin on grɔn de kriet da dawt, se, "A kam go put mi mɔni jɔs na Salone, sɔntin go apin tumara, us Gɔd a go kɔl?" So dɛn fil se dɛn gɛt fɔ opin dɛn hands wide ɛn fɔ handle whatever objection, fɔ mek wi luk at the bigger picture. Dat na mi yon take. Thank you very much, Tony. You're welcome. Yeah. Yɛs, Umar, wetin yu gɛt on dis wan, sa? Yeah, thank you very much, my brother. A jɔs want fɔ tank di pipul dɛn we yu invayt bifo mi. Yu no, a ste rayt in layn wit Tony. Yu no, Sierra Leoneans dɛn, a nɔ no, wi Africans dɛn, a nɔ no wɛda di English dɛn we wi sidɔm na klasrum, wi ɛn wayt pipul dɛn, we pipul dɛn, instructors dɛn, lecturers dɛn, professor dɛn, whatever you call them, we dɛn de lɛkchɔ wi, wi de ɔndastand di English difrɛn frɔm di we dɛn de ɔndastand am. Ɔ wi jɔs want fɔ ɔndastand am di we we wi want fɔ ɔndastand, ɔ di we we wi want fɔ process di lɛkchɔ. So wi de process am separately from the way aw dɛn de process am. Because this is simple. First of all, wan tin we wi want fɔ lɛ wi mek klia to ɔl di wan dɛn we de tɔk se dat na in opinion, dat na in opinion. No, sir. No, sir. Dis nɔ gɛt natin fɔ du wit in opinion. A dɔn de na dis kɔntri lɔng enough. Yu we de na dis kɔntri, America, lɔng enough, yu de no se, in fact, first of all, when, you see, the thing is, wi dɔn yus fɔ tif, dɛn wi beg. Na Africa, ɛvritin na fɔ go beg. Wi tif, dɛn wi go beg. E, duya lɛf mi. No. Triple A, we yu de na wokin ples, na yu supervisor. We yu du sɔntin we nɔ rayt, if na tin we dɛn gɛt fɔ rayt yu ɔp, dɛn de rayt yu ɔp. Dɛn tɛl yu se, sɔri, na a corporate decision. Yu go na bank, yu mistek pan sɔntin, yu fɔgɛt fɔ pe yu bil. We dɛn se layt bil na di 15th of August, yu nɔ pe am di 15, ɛn dɛn tɛl yu se afta di 15, 12 o'clock midnight, i go bi di 16. Dɛn we da tɛm de rich, di penalty, either na $30 ɔ $40, na in dɛn de ad. That's it. We yu kɔl ɛn se, sɔri, it's not my decision. It's a corporate decision. Wi bin dɔn rayt yu lɛta trade. Na in wi tɛl una se, na so tin dɛn gɛt fɔ de o. Dis credit card we wi de gi yu, na $50 yu de pe ɛvri mɔnt. Yu kin pe more than that, bɔt di 15 of every month na in yu de pe. If da tɛm de 1 minit na in pas, yu de pe late fee. Ɛn yu no, di wan we yu de tɔk to sɛf, i nɔ no yu. Bɔt wi dɔn yuz da duya abeg. Bikɔs wetin a de tray fɔ drɔp am na, dis na ego. Dis guy nɔto in decision. Even if wi bring in 50 ambassadors dɛn afta dis guy, dɛn ɔl de fɔ. Dis na United States decision. Dis de kam frɔm State Department. Which part of that we wi nɔ de ivin tray fɔ ɔndastand, first of all? Dɛn guy ya, dɛn nɔ grap dɛn go na da kɔntri de bay dɛnsɛf. Na State Department de sɛn dɛn de. So ɛnitin we da guy de se, na tin we de in line with State Department. So ivin if na 10 ambassadors dɛn na dɛn kam bak na Salone, na di sem tin dɛn gɛt fɔ kam tɔk. Bikɔs i de de. Ivin if na Donald Trump na in kam bak tumara, nɔ lɛf sɛf se anɔda ambassador. Let's say sɛf, ivin if gɔvmɛnt chenj ɛn Republican president na in tek ova, na in dɛn sɛn da ambassador de na Salone tumara, na di sem tin i de go tɛl dɛn bak. So dis nɔto individual opinion. Na in mek di bɔy clever, brilliantly, i aks di kwɛstyɔn se, di man tɛl am. I se mebi di guy go kam wit in yon pattern of doing things. I se, bɔt dis decision we wi se, wetin a se rayt naw, i nɔ de chenj. Na America na dɛn se so, nɔto mi. Mi na America dɛn yay. Mi na di translator fɔ America. Joe Biden nɔ go de tɔk to wi naw, to una na Sierra Leone ɔl di tɛm. Na in mek a de ya. So we dɛn mek ɛni decision yanda, na state, di state mek decision, wi yon headquarter we na State Department de lɛt wi no, dɛn mi pas am to una. So if yu fil se if a nɔ de na ya tumara, di nɛks wan we de kam nɔ go se so, kushɛ, bikɔs wi nɔ de ɔndastand. So lɛ wi kɔntinyu fɔ de tɔk se na in yon opinion. Ɛn wetin a kam si, Triple A, wi de in a crossroad. Bikɔs dɛn yɔŋ pipul ya we wi ɔl de gladi se i gud, Maada Bio dɔn du gud, i dɔn bring in yɔŋ fes, i dɔn bring in nyu yɔŋ pipul dɛn. I luk lɛk se dɛn dɔn ɔlrɛdi de bɔk dɛn fut. Way di Minister of Information fɔ rɔn go na 98.1 fɔ go tray fɔ stɔp di interview ɔ stɔp di audio lɛ i nɔ go public? Way? Omar, a nɔ wan tek dat for granted bikɔs wi nɔ gɛt a real confirmation on that, sa. Oke, oke. A jɔs de se, if dat apin, way? So i nɔ want, bɔt Triple A, dis na wetin Africa de du. Bikɔs ɛnitin we bad, dɛn nɔ want wi di pɔblik fɔ no. Ɛn ya nɔto se i de apin. Dɛn nɔ want wi, bikɔs di ɔda de, di chif minista de na 98, na AYV, i tɔk se dɛn nɔ de go egen to di ilɛkshɔn. Di ilɛkshɔn dɔn dɔn. Dɛn nɔ wɔri egen bɔt di ilɛkshɔn. Dɛn naw de luk fɔwad. Di rizin way dɛn pik di vays prɛsidɛnt fɔ bi chia ɔf dis kɔmiti we dɛn put, na fɔ luk aw dɛn fɔ enhance di ECSL moving forward. Nɔ, sa. Lɛ wi figɔ fɔs usay di prɔblɛm dɛn de. Wetin na di rut kɔz we briŋ dis dawt? Bɔt way dɛn nɔ ɔndastand se, nɔto, first of all, na Amɛrika na di onli kɔntri we rez di sem kɔnsan? EU rez am. Di Carter Center i rez am. Bɔt wan tin, if Sierra Leoneans dɛn fil se dɛn stɔbɔn, Amɛrikan man stɔbɔn pas Sierra Leoneans. Bikɔs sɔm ɔf wi dɔn dil wit dɛn. Amɛrikan man stɔbɔn pas Sierra Leonean. Maada Bio fɔ no. I bin dɔn de, i dɔn de na. Bɔt until i dɔn drɔ layn na di san, lɛ wi de go. Bikɔs wetin mi wan lɛ tɛl dɛn, mek dɛn tɛl dɛn se una muv una ɛmbasi. Una lɛf ya. Bikɔs wi nɔ de si yay to yay. Wi go fɛn awt. Di wan dɛn we sidɔm na dat, na di os de sɛn tɛks. Sɔm ɔf wi, wi no wetin apin. Bifo da ɛmbasi de de opin bak afta di wa, we wi bin de briŋ wi lɔvd wan dɛn kam na dis kɔntri. Pas wi nɔ, lɛk mi, a nɔ sabi nɔbɔdi na Senegal. A gɛt fɔ go fɛn wan ol os we a rɛnt na Senegal. A de pe di pipul dɛn, di wan we de ivin intaprit fɔ mi mama na French, fɔ de kɛr am go na di ɛmbasi, fɔ go to di, man, dat bin a edek bifo dɛn opin da ɛmbasi de. So ɔl dis rɔbish, if dɛn nɔ want dɛn, lɛ dɛn tɛl dɛn se una go, una pul una ɛmbasi na. Una go fɛn awt. Sɔm ɔf una, una gɛt fɔ de go na Ghana ɔ go na Nigeria. Una we de kɔs kɔs dɛn kɔs kɔs ya. If una wan si una famili mɛmba dɛn fɔ kam visit una, na de una gɛt fɔ de. Dɛn una go rili dɔŋ di de ɛn swalo di awa. Dis, dɛn nɔ se tumɔs. A nɔ no way wi de tek dis tin so pasɔnal. Dɛn di man tɔk se wi want fɔ mek, because the thing is, wi want fɔ klia di ia. Ɛn di man tɔk se Sierra Leone dɔn du vɛri wɛl. Ɛn sɔm tin dɛn de, dɛn se sɔm ishu dɛn de we dɛn aks dɛn fɔ du, we dɛn skɔ vɛri gud. Na di wan dis, ɛn dɛn nɔ tɔk fɔ se, lɛ wi rikawnt, lɛ wi ridu dis ilɛkshɔn. Dɛn se mek wi invɛstiget so dat wetin apin naw nɔ go apin egen. Moving forward, lɛ wi fɛn di prɔblɛm. Na so Amɛrikan man de du sɔntin. Wan tin we a no bɔt dis neshɔn, yu nɔ de tich dɛn lɛsin tu tɛm. Wi nɔ no dat na Salon. Yu nɔ de tich dɛn lɛsin. We yu tich dɛn wan tɛm, dɛn nɔ de go nɔmɔ, dɛn go bigin naw. Wi rɛgyula wokin ples dɛn, wi de si am. Lɛk we de na di mɛdikal fil, yu nɔ de kɔmit a kraym, malpraktis. Nɔ, dɛn wan no wetin apin. Yu bin de ɔnda duress, dɔkta nɔ bin de rispɔnd to yu kɔl. Aw dis peshɛnt ɛnd ɔp into code blue te i day? Bikɔs in famili dɛn gɛt fɔ kam su. Dɛn gɛt fɔ du autopsy. So dɛn gɛt fɔ bigin frɔm usay, wetin apin, usay di brekdɔŋ apin, te kam to usay dis peshɛnt day. Na so dɛn de du tins. Na da we de dɛn pipul ya biliv in. Dɛn nɔ de go bigin to di ɛnd. Nɔ, dɛn de lɛ wi si usay i apin, aw dis tin apin. Dɛn naw wi kin ebul fiks de, dɛn wi no se nɛks tɛm i nɔ go apin egen da we de. Na so dɛn pipul ya de du. Yu si wetin apin 9/11. Afta 9/11, nɔto in dɛn bigin mek we yu go na iapɔt, yu de pul yu shus. Naw dɛn gɛt, bifo 9/11, dɛn nɔ bin gɛt dɛn tin dɛn de. Dɛn nɔ bin gɛt ɔl dɛn tin dɛn we dɛn gɛt na iapɔt naw. Dɛn bɔdi skan, yu de pul yu shus, pul yu bɛlt, ɛvritin. Yu ɔlmos de ɔndrɛs yusɛf. Bifo 9/11, i nɔ bin de. Bɔt afta 9/11, dɛn se dis nɔ de apin egen. Afta we dɛn kech da gay wit da shus we bin de kɔmɔt na Paris, we put bɔmb insay in shus, dɛn se, man, dis nɔ de apin egen. Frɔm ɛvri iapɔt, kɔthaws, ɛvriwe i de naw. We yu de pul pul ɛvritin. Yu nɔ de tich dɛn di sem lɛsin. Dɛn dɔn lan. Na so dis apin, se dis apin dis we, wi gɛt fɔ fiks am. Dɛn fiks am. Bɔt dis igo we wi gɛt egen, a dɔn de se dis, dis tin ɔl na igo. Ɔl dɛn pipul ya, di sem tin apin di las tɛm egen we EU bin tɔk bɔt wi Justice Department ɛn wi Police Department ɛn sɔm ɔda dipatmɛnt, wi si we ɛvribɔdi kam de bigin de kɔs. Wan tin, wetin de go ɔn wit dis gɔvmɛnt? Way dɛn so itchy? Way dɛn de so much on the edge? Way dɛn nɔ fɔ se sɔntin to dɛm? Na so yu de lan. Yu lan frɔm yu mistek. Way Afrika wi nɔ no dat? Yu de lan. Wetin mek pipul dɛn we de na dɛn kɔntri ya, we yu kɔl kɔmpni, wɛda na fon kɔmpni ɔ whatever kɔmpni we yu dɔn tɔk to, dɛn de tɛl yu se, "Hold on, mi supervisor want fɔ kam tɔk to yu. I wan aks yu aw a trit yu." Ɔ dɛn de sɛn yu lɛta because of the competition. Dɛn de aks yu aw wi du. Da pɔsin de tɔk to yu nays, i trit yu nays, i du tin dɛn bikɔs dɛn wan mek shɔ se natin nɔ lɛf untouched. If na tin we nid fɔ kɔrɛkt, dɛn yu go tɛl dɛn se, "O, a nɔ bin trit wɛl, dis, dat," bikɔs dɛn de lan frɔm dat, dɛn kɔrɛkt da pat de. Dɛn na in mek yu go na ɛni biznɛs, dɛn de tɛl se, "Gi wi feedback." Wetin wi ɔndastand by the word feedback na Afrika? Feedback min tɛl wi wetin wi du rɔng, so dat wi go kɔrɛkt am, so dat wi biznɛs go du gud. E Gɔd, way Afrika wi nɔ de ɔndastand? Wi de yuz di wɔd ɔl di tɛm, "Give me a feedback." Yu no wetin feedback min? Tɛl mi wetin a du rɔng ɔ wetin a du gud, so dat a go kɔrɛkt am. Nɛks tɛm, lɛ mi biznɛs bum, ɔ nɛks tɛm, lɛ yu kam egen. Na dat i min, pipul. Wan las tin we a wan se, di sad tin we a de si de go ɔn, Triple A, wi gɛt sɔm ɔf wi yɔŋ brɔda dɛn, di pas 6, 7 years, wi bin de si aw dɛn gay ya bin de du so wɛl in terms of CSO ɔ pɔlitiks. Di we we dɛn gay ya dɔn tɔn awt fɔ bi naw, it's a shame, it's a mockery. Bigin frɔm Joseph Sannoh to Moses Mambo to Ibrahim Tommy ɛn Andrew Lavali. Di gay dɛn jɔs kɔmplitli tɔn to boman snek. Dɛn chenj. Yu nɔ si da vidio yet? I de na wi forum. We yu dɔn afta di sho, yu go go wach am. If yu si we Joseph Sannoh de ala, di gay, i de tɔk, pit de kɔmɔt na in mɔt, i fiba bulldog. I de tɔk, pit de kɔmɔt na in mɔt. I se i de kɔl ɔn to di Minister of Foreign Affairs and the Chief of Police, lɛ dɛn invayt di American ambassador na CID. Lɛ in go pruv. Yɛ! I se, in du ya, in de tɛl dɛn, lɛ dɛn invayt am. If i no se i gɛt di RRF pepa dɛn, lɛ in go sho dɛn na CID. Na dɛn, na di wayt pipul dɛn, dɛn wan ya we nɔ lɛk blak pipul dɛn. Na, can you imagine? Na so i de tɔk. Na di wayt pipul dɛn, dɛn wan ya we nɔ lɛk blak man, we nɔ lɛk Afrika. Can you believe? Can you believe? I rest my case. Gɔd ɛp wi. Bɔt if una nɔ want dɛn de, una tɛl dɛn. Trɔs mi, i nɔ kia aw mɔch mɔni we dɛn spɛn na da bildin de. Fɔ lɛ dɛn evacuate dɛnsɛf ɛn kɔmɔt de, na kwik tin. Dɛn sɔm ɔf una we de gi dɛn bak tɔk ya, una fambul dɛn go want fɔ kam visit naw. Una go no aw i fil fɔ sɛn yu fambul go na neighbouring country fɔ visa. All right. Thank you very much. Thank you very much. Yeah. I get mi visa through Senegal, and it was not an easy one. We a rich Senegal, wi bin de na otɛl, a de pe $100 fɔ nɛt. Ɛn di prosɛs kam tek lɛk 3 mɔnt. Bɔt na mi bigin luk fɔ Salon pipul dɛn. Yɛs. A luk fɔ Salon pipul dɛn. Wi, man, i nɔ fɔni fɔs. I nɔ fɔni. Trɔst mi. Yu nɔ want fɔ go tru dat. Afta ɛvritin bin dɔn sɛtul, we dɛn se naw, oke, dɛn bigin gɛt visa na Salon. I was happy for that. Bikɔs a no wetin di mɔni fɔs we de kɔmɔt na yu an. Say we yu nɔ sabi. Hey, ya. Yɛs, Ezekiel, wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Thank you so much, Triple A, to the panelists and all listeners. Brother Tony bin tɔch sɔntin bikɔs we a bin lisin to da mɛsej, na to da biznɛs say, divɛlɔpmɛnt, na de mi maynd go stret, yu no, bikɔs the reality is, wi si America's pipul, dɛn de pat ɔf NATO, dɛn de pat ɔf EU. Ɛn so we yu si dɛn spik sɔntin, i de vibrate go de. Ɛn by the time yu no, na da mɛsej de, dɛn ɔl de tek am, rayt am dɔŋ. Ɛn ɛnitɛm yu Google Sierra Leone, na dɛn tin dɛn de de pɔp ɔp. And all of a sudden, ɛnibɔdi we want du invɛstmɛnt, i bigin tink bɔt ɔl kayn tin, yu no. So dis na tin, yu no, wi dɔn tɔk dis te frɔm di tɛm we ilɛkshɔn dɔn. Yu no, we wi fel fɔ put wi yon os in ɔda, dɛn yu de ɛkspɛkt ɔda pipul dɛn fɔ push, fɔ kam ɛn du dat. You know, this is so painful. Lɛk, wi de slo wok ɛvritin. Yu no, 98.1, no, dɛnsɛf bin ɛkspiriɛns da tin. Mɛmba trade we wi bin de tɔk abawt we staf dɛn kɔmplen abawt tin dɛn we de apin, dɛn dɛn tek wan ɔf di bɔd mɛmba fɔ invɛstiget. Usay di rizɔlt go? I kam bak to di sem biheviɔ bikɔs di man we i mɛmba ɔf di bɔd, i de tray fɔ protɛkt di ɔganayzeshɔn in intrɛst. So ɛnitin we go distɔb di ɔganayzeshɔn in intrɛst, yu no, dɛn push am to di say. Yu no, so di ɛmplɔyi dɛn go bak bay di sem biheviɔ we dɛn bin de ɛkspiriɛns. So as a result, luk at di drop off we dɔn apin, yu no, bɔt egen, dɛn de ɔlwez tek advantej ɔf di kɔntri, bikɔs if na ya sɔntin lɛk dat apin, jɔs imajin di lɔsut we dɛn go go tru ɛn di advatayza dɛn we dɛn go lɔs and all those things. Bɔt dɛn no i nɔ de apin yanda, na in mek dɛn nɔ kia, yu no. Ɛn so pipul dɛn nɔ de ivin tray fɔ mek shɔ se chenjis apin, bikɔs dɛn nɔ de ivin tink se wetin go apin if a de na di ɔda say tumara. I fayn fɔ lɛ wi put sɔntin in ples we go protɛkt mi, yu no. And it's so sad fɔ wi yɔŋ pipul dɛn. Yu no, a ɔndastand we yu na pat ɔf di gɔvmɛnt, yɛs, yu go difɛnd di gɔvmɛnt, yu go protɛkt di gɔvmɛnt. Sɔmtɛm nɔto ɛvritin yu fɔ rɔn fɔ go riplay to, bikɔs yu nɔ ivin gɛt kɔmplit infɔmeshɔn we i go bi vɛri diplomatik, yu no, fɔ yuz. Yu no, Sierra Leone, come on. It's just like we Arata de luk at ɛlifant, i bigin de se, "O, yu, a go bɛt yu." Ɔ nɔ kam trɛtin mi na ya. Man. So dis ol tin, yu no, di aydia fɔ lɛ di Minister of Information, di prɛsidɛnt in his wisdom, dis tin na in wi nid fɔ lɛf. Lɛk we pipul dɛn de na pawa, ɔtɔriti, wi jɔs gi dɛn ɔl di accolade, lɛk se dɛn na Almighty. Wi fɔ lɛf dis. Mi, a wish a gɛt di ɔpɔtyuniti tide fɔ chenj dat. No prɛsidɛnt nɔ de sɛf we wi fɔ de kɔl am Your Excellency. Nɔbɔdi nɔ de in human behaviour we ɛksɛlɛnt. Una lɛf dis nɔnsɛns. Nɔbɔdi. Mi, wi fɔ dɔn av fɔ fɛt te fɔ lɛ wi pul am de. Dis ɛksɛlɛnt, ɛksɛlɛnt. Pipul dɛn de du rɔng, dɛn de du mistek, una ɔl di tɛm. Ɛksɛlɛnt, ɛksɛlɛnt. My God. So, wetin go apin, Mr. Minister, we yu dɔn go tɔk ɔl abawt the wisdom of the president in his wisdom? Let's say America se, oke, chenjis we wi want lɛ i apin, i nɔ apin. Ɔlrayt, lɛ wi bigin put sɔm sanction ɔn sɔm big man dɛn. Lɛ dɛn nɔ kam na wi kɔntri bikɔs dɛn nɔ rili want wok wit wi in eria dɛn we wi no se i go ɛp dɛn pipul dɛn. And then the man in his wisdom and excellency, i go chenj in maynd, se, "Oke, lɛ wi kam togɛda ɛn du dis." So aw dat go tɔn awt fɔ yu? Bɔt anyway, shem nɔ de. Anyway, nobody cares. Bɔt una lɛ wi lɛf. If yu sidɔm bak, ol ɔl yu emotion aside and probably consult with the president ɛn ɔda pipul dɛn, ɛn yu go, wi fɔ dɔn adrɛs am dis we. Wi yɛri wetin di American ambassador se. Dis nɔto tin we i jɔs apin tide. Di ambassador, di American embassy ɛn di prɛsidɛnt, dɛn dɔn de in dialogues. Yu no, wi ɔl de gear towards the same idea fɔ lɛ wi fiks wi democratic process. Bikɔs dimokrasi, wi no se na tin we i de chenj ova tɛm. America sɛf, wi nɔ gɛt 100% dimokrasi. Bɔt lɛk we Bra Umar se, ɛvri tɛm we sɔntin apin we i nɔ bin de pat ɔf di sistɛm, dɛn de adrɛs am kwik. Lɛk di insidɛnt we una de mɛnshɔn naw, ɛn tin una gud at copying bad tin. Ɛnitɛm we una wan gi ɛgzampul abawt wi dimokrasi, na Trump in ishu we apin naw, na in una de tek. A dɔn tɔk am bifo. Way una nɔ de ɛva luk fɔ ɛksɛlɛns stɔf ɛn mɛnshɔn dat? Bɔt anyway, American sistɛm, dɛn bin gi so mɔch rɛfrɛns to di prɛsidɛnt. So in satin eria dɛn de we dɛn bin ɛkspɛkt di prɛsidɛnt go yuz in integrity ɛn in morals so dat i nɔ go jomp sɔm boundaries. Ɛn of late, dɛn fɛn ɔt se, wo, wi dɔn gɛt sɔmbɔdi we i nɔ de bow on to dɛn tin dɛn de. And guess what? Dɛn de pan wok on am, dɛn de put tin dɛn in ples so dat ɛnibɔdi we rɔf pas Trump, i nɔ go kam egen ɛn bigin fɔ trowe democratic behaviour outside the window. Bikɔs dɛn nɔ bin put am into lɔ, dɛn bin de ɛkspɛkt di moral, bikɔs dɛn de ɛkspɛkt se ɛnibɔdi we de assume da ɔfis na sɔmbɔdi wit integrity, we i gɛt moral compass, we i nɔ de jɔs tek ɛnitin bay kalokalo. So dɛn de put screws na dɛn eria dɛn de. Na dat wi de tray fɔ lɛ wi du if wi want fɔ praktis democracy. I nɔ 100%, bɔt ɛnitɛm we i go rɔng, yu fɛn we aw fɔ fiks am. Na dat wi de tray fɔ lɛ i apin. Yu so yɔŋ, yɔŋ pipul dɛn we una de in gɔvmɛnt rayt naw, yu gɛt lɔng we fɔ go. Tumara yu kin de na di ɔda say we yu go de stil fɛt fɔ tek lidaship na yu pati ɔ fɔ bikɔm prɛsidɛnt. And all of a sudden yu bigin fɔ si di trɔbul ɔf dis tin dɛn we wi de se lɛ wi adrɛs. We una de kam, una de kam tɔk bɔt colonial, bɔt wetin sɛf. The reality is, we dɛn se lɛ wi adrɛs dis, wi nɔ adrɛs am, wi want fɔ se, o, dis nɔto colonial. Man, e, i bɛtɛ sɔm pɔsin we de tray fɔ ɛp wi fɔ lɛ wi put sɔm gud behaviour versus di wan we kam, ɔl wetin i kia bɔt na resources, fɔ tek resources, i nɔ kia bɔt bad behaviour, i nɔ kia wetin de apin. Bikɔs again, a de ɔlwez se dis, i de apin to di wan we yu nɔ kia bɔt tide. Tumara we i apin to yu, yu de ɛkspɛkt di sem sistɛm fɔ wok fɔ yu. Udat go put am in ples? Na so nɔmɔ wi go kɔntinyu. Ɛvritɛm we di bad tin apin, dɛn wi rifa bak to da sem bad tin 50 years ago, 20 years ago, 10 years ago, we dɛn nɔ fiks. Ɛn naw yu de rifa bak to dat? Aw yu go fiks am fɔ wi naw? So dat wi go rifa yu on the good side instead of the negative side. So duya, una ɛp wi ɛp di kɔntri. Yu no, wi definitely, mi, a ɔndastand se fri lɔnch nɔ de. Regardless of the 450, i nɔ fri. Ɔda tin dɛn de we de atach. But the reality is, to be honest with you, Sierra Leoneans, China, we dɛn de freely muv dɛn ship dɛn fɔ kam Salon. Yu no udat de provayd security na di high seas? Na America. China nɔ gɛt maynd spɛn daym fɔ protɛkt di high seas na di wɔl. Na onli America. Jɔs imajin we dɛn bin de go difɛnd ship dɛn na Somalia, na di Horn of Somalia. Na America navies, na dɛn go difɛnd de, we China de pas wit di biggest ship dɛn across the world. Dɛn nɔ spɛn daym fɔ protɛkt dɛnsɛf. So wi lɛk dɛn mɔ we dɛn de du biznɛs, bɔt we i kam pan kam, dɛn de lɛf wi de ya, dɛn nɔ de protɛkt ɛnitin. Dɛn nɔ de du am. Na dɛn pɔlisi dat de. If dɛn de gi aid, yu go si. America, apart from dis 400 and something we yu de tɔk bɔt, na dɛn de gi di bulk of any US aid we de apin na Sierra Leone. Na dɛn de gi di bulk of it. So, yu no, dɛn gɛt dɛn yon issues, bɔt at least wi de si sɔm changes dɛn we de apin, especially na di health sector and other areas. Again, na wi pipul dɛn, na dɛn de in charge in a lot of places. If dɛn put sɔm tin dɛn in ples we go ɛp wi pipul dɛn, tins go bigin fɔ wok fɔ wi. Yu no, fɔ lɛ gud tin apin fɔ wi, wi nɔ nid fɔ gɛt ɛni outsider fɔ tɛl wi. Bɔt we yu si i rich to da pɔynt, dat min wi nɔ de du wi jɔb. Duya, una lɛ wi ɛp wisɛf so dat wi pipul dɛn go ɛnjɔy fɔ liv na da kɔntri de. Thank you so much, Triple A. God bless we all. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Yeah. Usman, kwik ansa, wetin yu gɛt on dis? Yeah, thanks Triple A fɔ tɔk wi tru ɛn kɔl mi na di platfɔm, ɛn thanks to listeners dɛn we dɔn de wit wi. Regarding all this, a biliv se na mɔ ɔf aw yu de tɔk se naw na di gɔvmɛnt responsibility fɔ lɛ dɛn go iron out this international relationship, aw i go bikɔm. Yu si, bikɔs we yu de tɔk ɔf friendship, yu gɛt conflict of interest and conflict, ɛn dɛn yu de avoid constructive criticism we dɛn kin bring kam. Because when looking at the speech and things dɛn we yu dɔn outline, yu de si there was a point we dɛn wan ya we na wi partners dɛn in development regarding the MCC, we dɛn gɛt trustees, board members dɛn we de disayd aw fɔ gi mɔni. Dɛn bin dɔn du dɛn yon we dɛn bigin wit di threshold. Bɔt during dɛn process de, at any moment, dɛn de ɔlwez gɛt constructive criticism. But when an individual or in terms of politics, you as the receiver, yu fil fɔ lɛ yu go gɛt dɛn soft blow, bikɔs dɛn de gɛt constructive criticism based on wetin dɛn de si, se na dis value wi bring. Ɛn wi si MCC bring a value, se dɛn want democracy fɔ lɛ i go de, usay pipul dɛn go gɛt involved. Ɛn we pipul dɛn gɛt involved, na in yu de tɔk ɔf wetin dɛn de se na sovereign state. Bikɔs sovereign state, na di pipul dɛn vɔys de wok togɛda wit di decision dɛn we una de mek towards improving their life. So na dat na di sovereign. So una de disayd, di pipul dɛn de go along wit wetin de go on, na decision we de mek based on di pipul dɛn desire ɛn values dɛn, we needs dɛn we dɛn gɛt, wetin go mek dɛn layf bɛtɛ. Bɔt we yu wipe out dɛn tin dɛn, yu ignore dɛn, dɛn yu de se democracy, yu de recycle am ɛn tray fɔ chenj am to anɔda shape. Fɔ se na dis shape na wi yon democracy. If i nɔ mach wit ɔda values based on di agreement we una dɔn put fɔ lɛ yu go divɛlɔp, na de di prɔblɛm de. Bɔt na constructive criticism we dɛn bin dɔn yuz, sɔftin dɛn blo, se wi de criticize yu, at dat wan, bɔt wi de sɔftin dɛn gradually. Na so dɛn dɔn du. Bɔt di listening skill fɔ lɛ di wan dɛn we go tek responsibility fɔ lɛ dɛn go lisin ɛn dɛn dɛn tek dis on board. Bɔt rather, wetin dɛn bin de du, dɛn jɔs bin de tray fɔ hide behind excuses we yu go se sɔntɛm dɛn de jɔs de tray fɔ gi an excuse we go chenj yu frɔm wetin na di pɔynt. So yu ivin si pipul dɛn we de kam frɔm di gɔvmɛnt, wetin dɛn de tray fɔ bring kam in dat direction we dɛn de tray fɔ approach frɔm wetin dɔn rich dis stej naw, we dɛn avɔyd fɔ lisin to di constructive criticism dɛn de. Bɔt na dɛn ɔlwez yu gɛt fɔ luk into in diplomacy. Diplomacy, dɛn de go wit gayd. Dɛn nɔ go jɔs kam ɛn pok yu na yu yay wantɛm. Dɛn go tɛl yu smɔl, se, "O, luk, sɔntin na so i apin. Lɛ a gi yu tishu, yu pul dis na yu yay ɔ du." So, but there are things we yu go ebul fɔ fala, we yu go ebul fɔ mit to dɛn values dɛn in terms of diplomacy, we na international relationship. Ɛn na dɛn say de, most times, because of politics de kam insay in terms of defending your idea, your values. Ɛn dɛn value dɛn we yu si dɛn de difɛnd as di gɔvmɛnt de du naw, politics de kam insay wit negative things. Dɛn by the time dat development plan de kam, i nɔ go rich bikɔs ɔf individual dɛn we de de, dɛn se dɛn yon we fɔ luk at things na di we wi de luk am fɔ lɛ politics, wi yon we fɔ luk at things, wi gayd wi yon politics, nɔto di politics fɔ se wi kia fɔ di pipul dɛn, wi de tray fɔ sav dɛn, ɛn wi de tray fɔ rul dɛn fɔ tin dɛn we mata, fɔ lɛ dɛn quality ɛn dɛn situation go ebul fɔ liv a healthy life, healthy standard of living, ɛn di political matters dɛn, most times we yu si naw we dɛn de bring, ɛvribɔdi de bring in political matter. I go bring se naw wi gɛt colonialism we go ɛp wi fɔ kɔmɔt out of this. We nɔto da pɔynt de, di wan dɛn we na di entry point fɔ kam ɛp wi dɛn de tek. Yu naw, yu want fɔ exit, se na so a go exit out of this argument. But when i kam to reality, i nɔ go wok. So yu de delay the process of development. Ɛn di wan dɛn we wi de luk naw, na dɛn tɛm dɛn bikɔm angry naw, se, wɛl, nɔto di vɔys dɛn de wet, dɛn de tɔk so fɔ una tray. Dɛn yu de tɔk ɔf di opposition bak, we dɛn de ɛnkɔrej, wɛl, una tray kam insay fɔ lɛ una kam du dis. Bɔt di process ɔf wɛda dɛn du di process ɔf wetin dɛn dawt so, fɔ se wi dawt am, ɛn di wan dɛn we dɛn dawt am, na most ɔf di wan dɛn we de wok wit dɛn. Bikɔs ivin we yu kam to di board of directors dɛn, we na di board of directors, di USAID, dɛn de de. Ɛn rimɛmba, USAID dɛn de ɛp ivin IRM ɛn ɔda pipul dɛn. USAID de, USAID de ɛp wata, USAID de ɛp ɔda tin dɛn. So we yu de tɔk ɔf di board of directors, dɛn pipul ya dɛn ɔl de na di board of directors. So dɛn gɛt fɔ sidɔm bak, dɛn disayd fɔ una. Bɔt if wi nɔ gɛt pipul dɛn we na international relationship we go ɔndastand dɛn tin dɛn ya. Wi si di chif, i actually tɔk tru. Aw dɛn kɔl am, di jɔj, di chif jɔj, whatever dɛn kɔl am na kɔt. I go riprizɛnt dɛn in terms of the judiciary. Wetin dɛn gɛt fɔ ɛmpawa dɛn, wetin di lɔya dɛn gɛt fɔ no in terms of dɛn tin dɛn ya, in kes una gɛt kes sɛf, aw dɛn go de interfere ɛn advays una in terms of international relationship. Bɔt dis na in dɛn de kray fɔ. Di institutions ɔf dɛn say dɛn de, una go bil dɛn. But the question lies again, wɛda dɛn gɛt fɔ fill in those gaps. But again, wi gɛt competent lawyers dɛn we de frɔm broad sector. Sɔm ɔf dɛn na independent, sɔm ɔf dɛn na non-partisan. So yu gɛt fɔ involve these people dɛn fɔ no sɔm ɔf di activities dɛn we una de tek, Na dɛn pipul dɛn una gɛt fɔ de put bifo ɛn sik fɔ advays. Bɔt if those pipul arawnd dɛn nɔ de, yu si di judiciary de kray fɔ dɛn pipul dɛn ya. Di Carney Bank, di lɔya dɛn bin dɔn kray fɔ dɛn tin ya, as una tray de gi wi tins fɔ lɛ wi go stɔdi. Bɔt if una nɔ kam dɛn tin ya, una put dɛn bifo, una tɔk lɛk aw una de tɔk naw, se dɛn se dis, bɔt na dɛn tin ya na dɛn wi lak. Dɛn tin ya na dɛn wi lak. So na fɔ dat wi nɔ de ebul fɔ achiv dis. Una ɛp wi. So dɛn de si di genuine panel. Bɔt we yu de ɛp tek di colonialism fɔ bring am insay, yu nɔ de ɛva ɛp progress. So yu ɔlwez de tek a chance bikɔs yu nɔ no, bikɔs dɛn ivin gɛt anɔda wan we dɛn kɔl am sɔmtin compact. Wi go lev am fɔ anɔda de. Afta dis, dɛn kin gɛt bak if una rayt program se, wɛl, naw wan railway fɔ kɔmɔt ya go Liberia. Dɛn kin du am. Bɔt it's based on the third step of that threshold compact, ɛn dɛn gɛt di nɛks wan, te to di fourth one. But it all comes down to udat dɛn de sidɔm ɛn luk dɛn tin dɛn ya na tebul, disayd, instead of una de luk to wetin na di gud criticism we dɛn de put, na constructive wan we di man de mek, diplomatic we. So una nɔ de lisin, una de se una de ignore because of the plans of politics we una bizi de du, instead of development go de, we una go tray push go bifo, lɛ pipul dɛn layf go bɛtɛ, di pɔlitiks de delay di process. Bɔt a only op se di political process dɛn we dɛn de rikwaya fɔ lɛ dɛn go chenj, dɛn go du am in a way we go bi responsible. Bɔt wi nɔ no aw dɛn gɛt fɔ du am, wetin dɛn dimand. Thanks a lot. Lɛ Gɔd ɛp wi. Di pipul dɛn ebul fɔ narrow dɛn political boundaries dɛn ya, pul dɛn, we na boundaries dɛn we de distɔb wi development. Lɛ wi gɛt sɔmtin we genuine ɛn pipul dɛn aksɛpt dat constructive criticism ɛn ɔndastand international relationship, aw wi go dil wit am. Thank you very much. Lɛ Gɔd ɛp wi pipul dɛn we de, dɛn ɔndastand wetin dɛn fɔ du. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome. Yes, sir. Mukarama, wetin yu gɛt on dis wan? Yes, Triple A, good evening and thank you to everybody we dɔn patisipet fɔ dis program ya tide. Yu no, ivin do yu se wi dɔn tek tɛm, but it's useful, no? Wan tin a wan se na bɔt di Minister of Information, yu no, di nyu minista, Sibba, yu no, fɔ rayt spich ɛn go tinap bifo pipul dɛn ɛn rid am, i difrɛn frɔm we yu bikɔm a minista ɛn bi a diplomat. Na tu difrɛn tin. So yu gɛt fɔ ɔndastand dat fɔs, yu no. So, di we i de tɔk, i gɛt fɔ wach aw i de tɔk ɛn udat i de tɔk to ɛn udat i de riplay. Dat na vɛri, vɛri pɔynt. I gɛt fɔ sidɔm bak, riwaynd ɔl di intavyu dɛn ɛn ɔndastand se we yu na minista, aw yu de tɔk, ɛn we yu na jɔs an activist, na tu difrɛn tin. Bikɔs di we i riplay to di US ambasadɔ, a nɔ fil se i diplomatik. No, it's not. Ɛn if yu lisin to di intavyu, if yu lisin am keenly, i tek a lot of dig at the man, yu no, bɔt pipul nɔ go ɔndastand se i tek a lot of dig at the man, yu no, fɔ lɛ i se, afta Salon ilɛkshɔn, nɔbɔdi nɔ jomp go na palimɛnt fɔ go bit palimɛnterian dɛn, ɛn nɔbɔdi nɔ se fɔ kil di vays prɛsidɛnt. Dat na dayrɛkt dig at di US ilɛkshɔn, wetin apin na Capitol, January 6. Na dat i de tray fɔ rifa to. So wetin i de tray fɔ achiv? So yu wan kriet wa? Yu wan kriet wa ɔf wat? Nɔ, na Salon de sɔfa. Na wi de sɔfa. Yu go ɔp in Kamdɔn, we are very poor. Wi na vɛri po neshɔn. Yu no, na $400 million wi de fɛt fɔ so. Yu no, wi nɔ gɛt we aw fɔ gɛt am. Naw, yu de tɔk to Amɛrika, bikɔs nɔto di ambasadɔ yu de tɔk dayrɛktli to. Na Amɛrika yu de tɔk to so, bikɔs di ambasadɔ de riprizɛnt Amɛrika. So fɔ ɛnitin we yu se, na di United States yu dɔn se agens. So udat gɛt fɔ sɔfa? Na wi gɛt fɔ sɔfa. Yu no, ɛn da tin we i de go ɛn tɔk se, fɔ whatever Ambassador Moreno tɔk, na in pasɔnal opinion. A fil se if yu go bak ɛn lisin to di audios ɛn di intavyu frɔm di ambasadɔ, yu go no se nɔto pasɔnal opinion. Yu no, i de tɔk on behalf of the United States. Ɛn ɛnitin we i se, na Amɛrika dɔn se. Because this arrogance we a de si rayt naw is too much. It's too much. It's too much. A nɔ no usay dɛn mas, yu no, bɔt Amɛrika na supa wɔl pawa. Jɔs lɛk aw Brɔda Zik se, yu no, di EU, di UN, Amɛrika de ɛvriwia. Na dɛn de kɔntrol am. Na dɛn de kɔntrol am. If Amɛrika se, oke, una nɔ wan put una fɛda dɛn dɔŋ, una wan chalenj wi, Man, dɛn de skru yu ɔp. I gɛt ɔl kayn we, ɔl kayn we. Na wi nɔmɔ di pipul dɛn go sɔfa, to be honest with you. American programs dɛn de we de rɔn na Salon, dɛn de spɛn millions of dollars na Salon. Yu no, di Mandela Fellowship, nɔto Salon gɔvmɛnt de spɔnsɔ dɛn. Na Sierra Leoneans dɛn de bɛnifit ɔnda di Mandela Fellowship ɛvri ɔda ia fɔ Canada, yu no. Ɛn wi ACCA bɔs dɛn gɛt a skɔlaship fɔ Canada, lan so na Amɛrika. Usay i kam? Na Harvard, a $100,000 skɔlaship. Na Salon gɔvmɛnt gi am? Nɔ, na Amɛrika. So dat na tin fɔ fɔ bigin ɔndastand se, nɔ, dɛn pipul ya, wi finga de na dɛn mɔt. Dɛn kin bɛt yu at ɛni tɛm. So dɛn gɛt fɔ bi rili diplomatik ɛn ɔndastand aw dɛn go du dis tin ya fɔ dɛn sɔlv am amicably. Di vays prɛsidɛnt, nɔto big dil, man. Una jɔs pul di man. Una jɔs pul di man, una kɔl Amɛrika, oke? Una tɛl wi wetin fɔ du naw. Na Amɛrika wi fɔ aks wetin fɔ du. Wi nid dɛn. Wi de bɛnifit ɔnda Amɛrika. Wi ɔlwez de na ya, wi de ɛp pipul dɛn bak om. Na tru Amɛrika. Nɔto Salon gɔvmɛnt o. Nɔ, wi nɔ nid natin frɔm Salon gɔvmɛnt. Na wi de ɛp di Salon gɔvmɛnt in ikɔnɔmi fɔ lɛ i bum. Na usay wi de pul aw mɔni de? Na Amɛrika. Na Amɛrika, Indy Sibba we de tɔk so, i dɔn liv na Amɛrika, i dɔn liv na New York. Na i kam fɛn bɛtɛ layf bifo i de go Salon so. So yu gɛt fɔ bi vɛri kiaful aw yu de aproch diplomat dɛn. You know, an ambassador is not just an ordinary US citizen. Nɔ. Na Amɛrika i de riprizɛnt. Yu gɛt fɔ gɛt rɛspɛkt fɔ am. Yu nɔ gɛt fɔ molest sɔmbɔdi lɛk dat. Bikɔs dat na molestation. Fɔ go at di man lɛk dat, in my personal opinion, nɔ, i de riprizɛnt Amɛrika. Yu no, so na dat nɔmɔ mi want, na mi yon kɔntribyushɔn de tinɛt. Thank you very much, Mo. Hello? Yɛs, udat wi de tɔk to? Hello? Yu nɔ de yɛri wi? Hello? Yu de gɛt wi? Yu de gɛt wi naw? Yɛ, yɛ, a de gɛt yu naw. Udat wi de tɔk to? Dis na Murray Musa frɔm Maryland. Yɛs, Murray. Yu gɛt 3 minit, sa. Mi, di prɔblɛm we mi gɛt wit wi gɔvmɛnt, pipul dɛn we de riprizɛnt wi, wan tin we dɛn fɔ stɔp, da kwik rɛspɔns. Na dan de dɛn fɔ stɔp, bikɔs satin pipul dɛn de we de, i difrɛn frɔm we pɔlitikal pati dɛn una de to unasɛf, we dan de tɔk, yu si sɔmbɔdi kam ɔp kwik, dɛn bigin pul int bay dɛnsɛf. Dis wan ya so frɔm di biginin ɔf dis ɛntaya prosɛs, i dɔn gɛt kwɛstyɔn mak. Ɛn wi nɔ ivin no da ripɔt sɛf we gɛt fɔ kam frɔm di ɔbzavas dɛn. Wi nɔ no wetin dan de gɛt fɔ gɛt. Dɛn di gay, a dawt if i ivin lisin to di ambasadɔ in intavyu. Bikɔs di man de tɔk am plen se dis na Amɛrika dɛn stand. Dat min i de spik on behalf of the United States. Ɛn wan tin we wi fɔ no na Afrika, na Afrika na de yu go tɔk sɔntin, nɔbɔdi nɔ kia. 5 years later ɔ di nɛks de, ilɛk dɛn kam bak, dɛn rimaynd yu ɔf wetin yu de se, i gɛt we i de balans am. Dɛn kɔntri dɛn ya so we wi de, ɛnitin we yu se, i de fɔɛva. Ilɛk i dɔn ol tumara. If na sɔntin we gɛt fɔ du wit misɔndastandin, dɛn de kam dɛn ripit am to yu bak. Ɛvribɔdi akawntebul fɔ ɛvri wɔd we i se. Ɛn da man de, i nɔ tɔk bikɔs ɔf i want fɔ tɔk. I tɔk on behalf of the United States. Na dat de dɛn fɔ no. Dɛn i de kam kwik kwik, i kam, o, dat na pasɔnal dis, pasɔnal dat, ɛn i mek di tin luk lɛk di pipul dɛn nɔ no wetin dɛn de du. Jɔs lɛk aw di las kɔla se, wi nid dɛn pipul dɛn de, ɛni kayn we wi nid dɛn. Ɛn wi nɔ want fɔ rich to ɛni pɔynt we dɛn wan dɛn de, dɛn go luk at wi se, you know what, dis, lɛ wi jɔs fɔgɛt abawt dɛm. Lɛk aw wi de tɔk abawt ɛmbasi. Di wan fɔs we wi de insay di kɔntri fɔs alon, fɔ lɛ wi ebul fɔ gɛt di ɔpɔtyuniti dɛn, pipul dɛn gɛt ɔpɔtyuniti fɔ muv. I de bikɔm rijid ɛvri singul de. A nɔ kam se naw wi lid wisɛf to sɔntin we go mek wi bigin go na ɔda man land. Dɛn nid fɔ stɔp fɔ de rispɔnd to tin dɛn kwik kwik. Sɔm ɔf dɛn tin dɛn, dɛn nɔ ivin rispɔnd. Una sidɔm to unasɛf, aw una de adrɛs dɛn ishu dɛn de. Una na ivin ɛp to wi fɔ lɛ dɛn de no se bay intavyu, bikɔs trade di pipul dɛn saylɛns. Nɔbɔdi nɔ no. Naw i dɔn na nashɔnal TV, i dɔn tɔk am wetin na dɛn stand. Una rispɔnsibiliti as a government or, you know, any kind of institution, na fɔ sidɔm naw fɔ se, oke, dis is siriɔs. So we yu si dɛn kam tɔk am so, na onli Gɔd no wetin da kɔntri de plan. dɛn fɔ ebul fɔ sidɔm kwayɛt ɛn si aw dɛn de ebul adrɛs dɛn tin dɛn de. Nɔto fɔ kam na pɔblik, fɔ kam imprɛs di pipul dɛn. Yu de kɔs Amɛrika. Amɛrika. Thank you very much, sir. Thank you very much, Murray. All right. Wɛl, dis patikyula Ministry of Information, dɛn nɔ de ple o. Dɛn nɔ de lɛf gap. So dis wan we Murray Musa de se nɔ fɔ tɔk, dɛn dɔn tɛl yu se dɛn nɔ de lɛf gap tide, dɛn nɔ de lɛf am tumara. Hello? Yɛs, Tolo, yu gɛt 3 minit. Alo, 3 minit sote fɔ mi, i de mek a de rɔsh rɔsh fɔ tɔk. Yu no, di ambasadɔ, i nɔ ayd di stans we Amɛrika dɔn tek fɔ wi na Salon. As a de tɔk to yu so rayt naw, na las wik wan mi frɛn, bikɔs mi na militari kɔntraktɔ. Wan mi frɛn kɔl mi fɔ jɔb na Salon. Dɛn de tray fɔ kam go du riabiliteshɔn na da ɛmbasi de. Yɛs, dat de de apin sun. So dɛn de pan am. A nɔ no wetin, bɔt mebi sɔntɛm dɛn go dawnsayz ɔ a nɔ no wetin gɛt fɔ apin. Bɔt a no se dat de de kam sun. Congo ɛn Sierra Leone. Bɔt sɔmbɔdi dɔn kɔl mi ɔlrɛdi fɔ jɔb, fɔ go wok na di ɛmbasi. Yɛs. Wan mi blak Amɛrikan frɛn we i wan uk mi ɔp fɔ go du da wok. So a ɔlrɛdi no dat de rayt naw. A min, di man nɔ ayd. I go, i ɛksplen ɛvritin, dɛn tɔn tɔn am ɔltay we, ɛn i tɔk am boldly, tɛl dɛn se, yɛs, wetin a de du na on behalf of the United States of America. Yɛs. I se, ɛn una go du dis. I de tɛl dɛn. I se, Julde dɔn kɛr, dɔn, nɔ. I se Julde na insɛf na pleya, na dɛn ɔl na ɔl de. I se dis nɔ rayt, nɔto da wan de. I tray fɔ kɔrɛkt am, i de sho am se yɛs, nɔto Julde. Julde nɔto di rayt we. Bikɔs di prɛsidɛnt go tray fɔ adrɛs, se i de adrɛs. I se nɔ, nɔ, nɔ. I se nɔto una. Ivin if i kɔst una fɔ lɛ una go sɛf awtsayd di kɔntri. I se bikɔs di kɔntri, ɛvritin polarayz naw. Wit da stetmɛnt de, na yu, dɛn yɔŋ bɔbɔ ya we wi de gladi fɔ so, sɔntɛm dɛn nɔ fɔ kam bad ɔp pas di pa dɛn. Yu si, bad pɔlitiks, di gay na 98.1 de bring di kwɛstyɔn, de go insay di tru tru, de ritirɛt di sem tin to am. Bifo dat, i jɔs de tɔn tɔn am. De tɛl di man se na in pasɔnal wetin dɛn kɔl, i de go ɔp to di ɛkstɛnt de tɔk bɔt kolonializim, yu no. Kɔmɔn. Wetin na de? Na fi tɛl dɛn de dat i dɔn gi dɛn bak tɔk. Dat i de go ɔp to di ɛkstɛnt de tɔk se dɛn de rɛdi fɔ di nyu ambasadɔ we de kam, dɛn de mobilayz, lɛ dɛn go win am. Nɔ, i se a lɛf am go. Wetin a dɔn lɛf ya, na in wi de wok, di Amɛrikan gɔvmɛnt de wok ɔn. Yɛ. So, yu no, luk, wet, luk, wi wan ol iapɔt. Na wi go lɛf fɔ 270 milyɔn. Na wi mɔgej to wan ol iapɔt. What more about 400 or 450 million dollars? Ayɛst pakej. Chayna nɔ go ɛva gi yu da mɔni de fɔ natin. Nɔ kɔntri na di wɔl nɔ go du da wan de. Nɔ kɔntri. If dɛn de mek lɛk dɛn nɔ want di mɔni. Luk rayt naw wetin de go ɔn na di kɔntri. Dɛn nɔ ivin rich to di ɔda tin dɛn yet. Dat dɛn we dɛn chɔch dɛn dis naw, di Salon go jɔs chenj pamada de, bikɔs rayt naw dɛn dɛspret fɔ taks. If dɛn nɔ pe dis mɔni, if a bin de arawnd dɛn, dɛn fɔ jɔs stɛp fɔ jɔs wok ɔn dat kwik kwik lɛk dat. Wetin dɛn nɔ, di man se wi gɛt a pɔz, wi de slo dɔŋ, dɛn fɔ kam bak to am stret ɛn bigin du sɔntin. Luk aw di kɔntri tinap rayt naw. It's crazy. If dɛn lɛf dis mɔni go, dɛn de blo ɔp lɛk se dɛn go lɛf am go. Bɔt a no se dɛn nɔ go du am. If dɛn nɔ stɔp dɛn styupid sɔpɔta dɛn. If dɛn nɔ stɔp dɛn. Oke, oke. Yɛ, bɔt dɛn fɔ stɔp dɛn. Dɛn bin dɔn tɔk di las tɛm. Prizaydin bin dɔn se wi go stɔp dɛn. Lɛ dɛn stɔp. Na siriɔs tin dis. Dis man nɔto ayd ayd i de, nɔto kɔna. I kam opin na Radio Democracy, na de i tinap naw i tɔk. I de tɛl dɛn, ivin do di gay de tɔn tɔn am wit di kwɛstyɔn dɛn. I se yɛs. Ivin if i kɔst dɛn, lɛ dɛn go awtsayd ɔf di kɔntri, lɛ dɛn go sɛtul am. Lɛ dɛn go du invɛstigeshɔn. Bɔt wi de tɔk nɔmɔ bɔt PTSL bɔs, i nɔ rɛspɛkt APC, natin, yu no. Bɔt ivin di data, wan de to ilɛkshɔn, na i pul data we ɔlman, intanashɔnal ɔbzavas dɛn ɔl dɔn kam insay di kɔntri. Dɛn ɛnitin we APC de aks am, i nɔ de luk dɛn. I nɔ ivin de rɛspɛkt dɛn. Nɔto so. Nɔto so. Wi no se yɛs, na Maada Bio gi yu di jɔb, bɔt nɔto so. Di tin tumɔs. Dis we apin so, if dɛn nɔ stɔp am naw, wi nɔ go want lay revenge de tumara. Salone, wi want mek wi kɔntinyu wit pis. Aw i de so, mek wi kɔntinyu wit pis. Yɛ. Oke, na tɔk nɔmɔ. Last tɔk, yɛ. Ɔrayt, tɛnk yu. You're welcome. Yɛ. Yɛ, jɔs tɛl Tolo. Wi de ɛkspɛkt ɛvribɔdi in views fɔ bigin kɔl ɔda pipul names. Nɔ. Lɛ wi jɔs rɛspɛkt ɛvribɔdi. Na dɛn sɔpɔtas fɔ bigin se nɔ, nɔto ya. Pliz. Yɛs, Umar, wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Yes, sir. Thank you, sir. Yu no, pipul, wi gɛt pis abit ya. Sierra Leonean, a nɔ no bɔt ɔl di ɔda African pipul dɛm, bɔt wi cocky sometimes, and we're very, very cocky. Dis i kɔmɔn na wi ples yanda. Yu go si, yu go gi sɔm pipul dɛm, yu no, we fɔ lɛ dɛn sɔvayv di fɔs tɛm. Gi dɛn wok dis tɛm. Opin we fɔ dɛm. Wans dɛn dɔn bigin gɛt da smɔl stɔf, dɛn dɔn stand ɔn dɛn fut smɔl nɔmɔ. E, prɔblɛm dɔn fɔdɔm. Wi dɔn bigin bi cocky, se lɛk, yu no, da pɔsin, yu nɔ apreshiet dat. Yu bigin se naw, bɔt lɛ di man pɔsin lɛf mi ya. If yu nɔ ɛp mi, a go ebul. Bɔt yu gɛt fɔ no usay yu stat fɔ lɛ yu bikɔm usay yu de tide. Bɔt wi nɔ de no da wan de. Wi cocky, wi na pipul dɛn we tu cocky. Sɔntɛm dɛn de we dɛn tɛl yu sɔntin we yu no se, yɛs, dis na crucial stɔf. Na di benefit in the long run yu gɛt fɔ luk at. Yu gɛt fɔ mɛmba fɔs bifo yu rispɔnd. If yu nɔ gɛt da ansa de at da patikyula tɛm de we dɛn aks yu da kwɛstyɔn, yu go se, "Hey, I will get back to it." Na diplomatic we dɛn sɔm neshɔn dɛn de trit ɔda pipul. Nɔto se dɛn nɔ wan degrade yu wetin sɛf fɔ wetin yu bring kam ɔt. Bɔt dɛn de frem am in a form we i bi to se yu nɔ fil bad, but at the same time yu go kwɛstyɔn yusɛf. Nɔto dɛn de du da wan de do. Na da diplomatic we dɛn de in nid fɔ du sɔntin. Bɔt we sɔm man, i at fɔ lɛ i ivin, lɛ i gi insɛf sɔm, yu no, spes fɔ lɛ i go ebul rizin awt ɔ risach sɔntin fɔ lɛ i go ebul gi a gud rispɔns we i satisfay most pipul. So dat nɔto tin we na wan gren pɔsin nɔmɔ de du. Wi bɔku, ivin di apprentice sɛf sɛf we sɔm man dɔn grap am na da ples, yu go si sɔm man, i de ɔnda apprenticeship, i nɔ sabi di wok yet o. All of a sudden, yu dɔn tinap pantap in masta. Bɔt aw yu go ebul fɛn fɔ yusɛf naw tumara? Yu nɔ completely perfect di skills dɛn we yu fɔ perfect. Dɛn yu bigin mek kres kres fɔ di masta we mek yu. That's not right. So, nɔto tin we na tide i bigin. Na so wi nature, wi de sɔntɛm dɛn de. Ivin we sɔmbɔdi dɔn kriet sɔm gud stɔf fɔ yu, yu luk at am, e, yu dɔn push am na rod bikɔs yu dɔn fil se yu dɔn gɛt smɔl resource fɔ go ɔn. Ɔ i kin kɔmɔt bad fɔ yu. Dɛn pipul ya, wi rely on them very strongly. Mi brɔda bin de tɔk am, mi brɔda Omar bin de tɔk am. Na mi no, na wisɛf, misɛf dɔn go tru dis stɔf ya. A bin de bring sɔmbɔdi na dis kɔntri ya. Da tɛm di embassy nɔ de yanda. A sɛn da pɔsin, mi pikin go na Senegal. A de tɛl yu, dis na mi yon Sierra Leone pɔsin o. Fɔ lɛ da pɔsin de go lɔj na in ples de fɔ lɛ i mek it. Se nɔ, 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 a gɛt fɔ de pe rɛnt. Naw a se, e, padi, luk ya. Nɔ du dis. Dis na long-term relationship wi de tray fɔ kriet so naw. Nɔ, i se nɔ, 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 nɔ. Se long-term relationship nɔ de pan dis o. Yu no, i se we i kam pan biznɛs, na biznɛs. A se, ɔlrayt, no prɔblɛm. Misɛf, a gri to dat in wetin sɛf we i du. Wi dɔn de pan dis te, a tink na abawt 2, 3 mɔnt. Di pɔsin na da ples de. Na in di pɔsin kam. Mi relative kam na dis ples, na Amɛrika. We i kam, i nɔ tu te. 2, 3 tɛm i bigin kɔl mi, "E, bra, a se, bɔt luk, mi ɛn yu tu dɔn kɔntrakt ɔlrɛdi. Dis na verbal kɔntrakt yu dɔn gi mi, ɛn na yu bring am kam to mi." Yu si? So sɔntɛm dɛn di pipul nɔ de luk in the long run, wetin na di bɛnifit fɔ relationship. Yu gɛt fɔ tink fɔs. If yu nɔ gɛt ansa at da patikyula tɛm de, wet, go fɛn ansa, research ɛn se, e, wetin na di tin we wi se we na di beneficial for both sides. So, thank you so much, sir. Thank you very much, Umar. You're welcome. Yeah. That's Umar from Minneapolis. Bikɔs wi gɛt Umar from LA, we na pat ɔf di panɛl, in dat, Umar frɔm Minneapolis. Yɛs, Ahmed, wetin yu gɛt on dis wan, sa? Yɛs. Sifo, thank you very much. Anyway, bifo a go further, yu prɔmis fɔ tɛl mi fɔ mi kɔntakt mi. Yu nɔ sɛn mi di mɛsej. Do that with me. Mi WhatsApp, yɛ. I go apin. Oke. Ɔrayt. Yɛs, oke. Thank you anyway. Thanks for all the contributors and the speakers dɛn. Yu no, mi brɔda, na, yu no, wi kin kip fɔ se dis ɛvride, yu no, fɔ se dis nɔ na di kɔntri wi de luk at. Na di kɔntri fɔ luk at rather than wi luk at individual pipul dɛn. Na integrity pipul dɛn wi nɔ gɛt na di kɔntri. Di wan we de lid wi. Yu si, na wi lida dɛn tide dɔn misyuz wi. Yu no, di pipul dɛn, di kɔmɔn pipul dɛn de kɔntinyu fɔ sɔfa. Dɛn ego ya we wi de put fɔwad. Yu no, we yu si satin pipul dɛn, yu no, dɛn de sɔpɔt, yu no, in favour wetin wi nid America fɔ, wetin wi nid di West fɔ. Yu no, pipul gɛt fɔ rializ se dɛn we de na di ɔfis dɛn ya, dɛn no. The bulk of the education system na Africa cut across. In fact, Sierra Leone in particular, na sponsored EU. Ɔl ɔf dɛn program dɛn ya we di skul dɛn de mek na EU. EU na in de boost dɛn education system in the most countries in Africa. Yu si, ɛn Sierra Leone, if wi luk at di GDP, wi nɔ gɛt ɛniwe usay wi go rili sɔvayv witawt dis Western pipul. Bɔt egen, nɔto se dɛn de kam in fɔ kam bigin de kɔntrol wi, fɔ kam bigin de kɔntrol wi institution dɛn. Na bikɔs wi nɔ gɛt pipul dɛn we trustworthy. Bikɔs if wi gɛt pipul dɛn, yu no, we de wok at di ɔfis dɛn, dɛn so straightforward with the people, there's no need. There's no need. Ɔl wetin apin so, not a new thing, mi brɔda. Wi dɔn si dis tin ya frɔm day one, from the starting of the election, from the registration. Dɛn de kɔl fɔ birth certificate. Dɛn se if yu nɔ gɛt birth certificate, mek chif rikɔmɛnd yu. We chif kam, dɛn se go fɔ kɔk awt anɔda birth certificate. Dis was, yu no, wi si ɔl dat discrepancy dɛn til ɔp to dat registration tɛm de. Luk at di timing we dɛn gi. Dɛn gi pipul dɛn rɔsh 2 wiks ɛn dat, 2 wiks ɛn dat, dat nɔ ɛva apin. Dat pas. Yu no, ɔl ɔf dɛn smɔl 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 tin dɛn, na de di prɔblɛm started right away. But we all become complacent of everything. Wi de sidɔm wet fɔ dat minit bifo nɔbɔdi nɔ de akt. Se mek wi de go nɔmɔ, di tins go chenj, di tins go chenj. Dɛn bring kam tins dɛn we wi de si, the writing was clear on the wall. Se these guys are after something. Bɔt wi nɔ biliv in prayers. Nɔ, Gɔd go chenj dɛn. Na dat wi dɔn subject wi yon personal development to prayers, hoping that if na prea nɔmɔ, Sierra Leone na visit fɔ bi one of the richest countries in the world. Bɔt nɔ, nɔ, yu gɛt fɔ akt. Yu gɛt fɔ du di gud tin if yu want mek gud tin fala yu. Wi si right away from the onset aw dɛn pipul dɛn ya, aw dɛn de biev. Fyu pipul dɛn, dɛn nɔ bɔku, na fyu we want fɔ jɔs bɛnifit frɔm di pipul dɛn. Yu si, mek di kɔmɔn man de sɔfa. Na dɛn de biev so. We a luk at dis vidio, we a wach Joseph Sano, I was shocked. You can imagine somebody like this. Yu wan a civil society bikɔs naw yu se yu rizayn. Ɛn dɛn yu de luk at dɛn tin de. These are educated people we no di integrity, we no wetin i min. You know, the Western society, when they say things, they can't go back. Yu si, dɛn ol into wetin dɛn ol. Dɛn de dɔkyumɛnt dɛn tin de. Dɛn de put it on their website. But how do you want to attract investors? Naw, dɛn nɔ go go de bikɔs ɔl ɔf dɛn tin de ya. These are powerful nations. When they speak, dɛn put am in writing, ɛn dɛn ɛvribɔdi de go ɔn ɔda say de, i de rid. With this election, all over the world, cut across countries, dɛn no wetin apin exactly. Pipul go to di sayt ɛn rid. Dɛn si, dɛn de yɛri, ɛn dɛn de rid. So, if wi se mek wi go bak fɔ stretin tins, mek wi ɔl patient as Sierra Leoneans, mek wi ɔl sɔpɔt dat prosɛs. I go ɛp wi ɔl. This is not about a particular individual or parties. Mek wi nɔ sɔpɔt rɔng tins. Mek wi kɔntinyu fɔ muv ɔn. No, let there be precedent so that we set up some of the rules here, so dat nɔ go apin egen. So that the generation yet unborn, dɛn go kam bɛnifit we wi dɔn sɛt ɔp di rul. Bɔt if wi kɔntinyu fɔ go wit di rɔng tins over and over again, we keep pushing on with the wrong things, we keep hiding the bad people, society nɔ go gro. This is wrong. This is why today we see a lot of pipul dɛn, yut dɛn we de day. Ɔl dis na because of bad governance. Yu de si so many things de apin. Di pipul we wi fɔ blem, na dɛn wi lɛf fɔ blem. Wi de sɔpɔt di rɔng tins we de apin. ɛn i de kam bak fɔ kam ɔt wi. So wi ɔl involve, wi as Sierra Leoneans. Na dis we wi put sɛns na wi ed. Mek wi no ɛgzaktli wetin wi de du, so dat wi go muf fɔwad, wi go muf fayn. Di kɔntri go go bak, ivin nɔt lɛk di we we i bin yus to bi. Lɛk we a kin yɛri Mista Uma de tɔk ɛn dɛn tɔk of in those days of the 70s, aw tin dɛn bin de nays. At least wi fɔ gro pas dat egen, bikɔs di wɔl tide dɔn mɔdanayz. Yu si, bɔt it takes wi ɔl ɛfɔt fɔ mek wi rich dɛn. So we fyu pipul dɛn want fɔ ol wi at ransom, dɛn want fɔ drag wi dɔŋ, wi nɔ fɔ alaw dɛn. Wi nɔ nid to fɛt dɛn. Wi nɔ nid fɔ kɔs dɛn. Bɔt mek wi se wetin wi sɔpoz fɔ se, ɛn wi stand agens dɛn bay wi wɔd dɛn, bay wi akshɔn dɛn, yu no, by contacting those wi sɔpoz to kɔntakt, so dat dɛn no se there is no room fɔ dɛn fɔ ayd. Bɔt fyu ɔf wi egen, na wi bak de kam bikɔs wi de bɛnifit ɛn sik fɔ sɔpɔt. Na dis na in nɔ lib wi tide. Na integrity pipul dɛn wi nɔ gɛt. Di lida dɛn dɔn fel wi, mi brɔda. So na dis a gɛt fɔ tide. Thank you very much. Anyway, a de op fɔ yɛri frɔm yu ɔ fɔ gɛt a tɛks frɔm yu also, please. Definitely. Thank you. Definitely. Thank you very much, Ahmed. Ɔrayt. Wi tray o. Ahmed na wi las kɔla. We've done our part. Wi go de bak tumara. Yeah? Hopefully, na jɔs dray kɔba shem. Ɛn di gɔvmɛnt rili de wok ɔn aw fɔ amɛnd dis. Di pat lɛk we a tɛl wi earlier, na we a si sɔm pipul dɛn we de wok na di Ministry of Information as communication strategist. Oke, lɛ a jɔs rid wetin wan pan dɛn se. Yeah? Wetin i rayt na Facebook about the interview. Dɛn afta wetin di minista se. A jɔs chɛk am awt kwik. Ɛn lɛ wi si. Na ya, wi dɔn dɔn. Oke. Oke. Wetin na di fɔs tin we i se? If Rema se i rɛkɔgnayz President Bio as president of Sierra Leone, he's putting his decision to appoint the vice president as chairman of the Electoral Reform Committee into disrepute, not undermining his authority. Ivin we i de rispɔnd to di dimand that they made, have their court not indicted Donald Trump? Wetin dan de sɛf a want? A dɔn kɔmɔt ya. Old man from America, Rema, will leave this country with his tail behind his legs following the comprehensive trashing and thrashing of his attempt to undermine the authority of our president and threatening cancellation of our MCC compact by a firebrand young Minister of Information and Civic Education, Seeba. So pɔsin we de wok bak na di Ministry of Information, so i de lebɛl, ɛn? Yɛ, i de lebɛl na Facebook. We sɔm ɔf di tin dɛn we di minista se, a op i go bak ɛn go lisin to insɛf. Bikɔs wetin di ambasadɔ se, nɔ, nɔto in opinion. I se na di stand we Amɛrika tek. Hopefully, di gɔvmɛnt go si rizin fɔ se indipɛndɛnt fɔ bi indipɛndɛnt. Bɔt wi dɔn yus am na Salon. Ɔmɔs tin dɛn polis nɔ dɔn de invɛstiget, we na polis, na dɛn de invɛstiget dɛnsɛf. Aw i de ɛnd? Boyka we dɛn kil na Makeni, a polisman. Aw fa wit da invɛstigeshɔn de? Bikɔs na polis de invɛstiget dɛnsɛf. Aw fa wit di invɛstigeshɔn? There are so many investigation we de we na wisɛf sɛf de invɛstiget wisɛf we i de go nɔsay. Ɛn? Ɔlrayt. Wi go de bak tumara. Tɛl Gɔd tɛnki, tumara na Frayde, wi go maynd wi biznɛs dɛn na ya. I dipɛnd sɛf, sɔm ɔf usay wi de naw dɔn bi Frayde. Ɛn wi go maynd wi biznɛs dɛn. Jama, lɛ Gɔd sɔri fɔ wi, a? Lɛ Gɔd put in blɛsin pan Salone, a? Lɛ Gɔd wit in lɔv ɛn masi ovashado dis kɔntri we wi ɔl lɛk. Til wi mit egen tumara, Triple A se tata.